Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabre 29 di ougùstùs i risibí 15% di deskuento den ful tienda! Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooimanbv dòt kòm. Djasabra, 29 di ougùstùs, 15% di deskuento den ful tienda na Kooiman. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habrí ful dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu sí nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marca Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripará? Ta hasi hopi kalor atrobe! Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta impaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e website www.temporadadikalor punto com. Bishitá e website i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosemiento i preparashon nos por kombatí e kalor huntu. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestèl i nos ta deliver. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. E ta e miho ko ku nan por a pensa pasobra nos mester di djele. Aruba kon ku bo wak su situashon ku abentamento di sushi no ta esun optimal. Dus loke nan hasi kinan tur e kon aki ta yuda. I bo ta wak tambe na hendenan ku ta bini i benta sushi afó. Bo ta wak. Tur kos a bai smooth, tur e publico, e pueblo a coopera tremendamente, no ta tin nada ku bai robes te woki nanan y mi ta kere e ta un exito total. Gobierno di Aruba. Nos. T'ei pa pueblo. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gani come un Italian lunch light light mes Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes Home style chicken, lemon pepper mayo, tomati alla italiano Manda un lunch light awo, topa bo na Wendy's pafo Mi no tin hamber, pero mi tin hamber Suave. Gani come un Italian lunch light light mes Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Nu Italian Chicken pa un tempo limitá. Obvio, ta Wendy's. The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sa ta, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta shete seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Camera! Lights! Action! Give it! Pop it! Pop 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 pop! Pop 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 popcorn chicken! KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! No un, pero dos dia pa haci nos isla limpi. Ban Cuida Aruba, 28 y 29 di augustus for di pariba te pabou di brug, cuminsando shetor di mainta. Haya sa mas riba arubatanostour.com. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Ey porfin, porfin e dia yega mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra bo ke ta bai tantu entiero asina bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos kas! Komedia. Bo ta maginá bo bai yega bo kas fo'i fakansi, haña hende a forma un bibá den bo kas? Ey, tin hende den nos kas! Marlene, por fabor, bo por wara un ratu? Laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur kos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos kas! Noticia di ultima hora, 24 hora dot com Pensando cu boletin di ultima hora. Toko wey klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ma e ki tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Esso-ville na balor di 40 florin. Ey! Tin hende den nos kas! Tende, señora manda puntra no unda bo karchi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ke ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey! Tin hende den nos kas! Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Awe nos ta ariba un djaweps, ya caba prome dia di scol. Muchanan contento di bay scol, otronan bo mes sa, prome biaha nan ta drenta scol, e ta bira fastioso, tin biaha no ta tur mucha ta cla pa acepta e reto aki. E ta ful un bida diferente, pero nan ta acostuma na caminda, ruman, nan ta acostumbra na caminda. Pero bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Mi kier a bisa bo ku Gloria ta habrí, Gloria ta warda riba bo i nan ta invitá bo pa bo pasa un rato, bin saboriá un kuminda aya na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, Starbucks, tur tei i ya bo mes sa, bo ta pasa un rato dushi. Atardi bo por mira bo pelíkula, tin stay and play pa e muchanan hunga. Bin un rato bin pasa rato dushi aya na Gloria. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla. Bo tin gana di come un bon taco, un chalupa? Well, bin un rato cerca nos no, na un dje Taco Bellnan, na Noord, Sasaki, patras di Corte, na Kinikini Building y tambe bo ta haye na Santa Cruz, ta warda ariba bo. Mescos, Figo, na Bubali y tambe na Dakota, bo tin gana di come pasta, nos ta crea Abo mes por crea bo mes un pasta, nos ta prepara e pasta pa bo aya na Figo Restaurant. Bin, e ta habri awo pa lunch y te cu anochi e ta keda habri. Red Fish, ariba Sasaki. Red Fish ta keda na Orange Plaza. Bo tin gana di come pisca, bo tin gana di come calco, bo tin gana di saboria cabaron, sopi di pisca, seafood, dos ochenta seis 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 seis. Nos ta keda riba Sasaki, Red Fish. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. 582 49 50 ta e number di telefon di Kowloon Restaurant. Yama hasi bo pedido, pidi bo kuminda, pasa busk'é òf nos ta sirbi bo den nos dining room. Un steak a la parilla wor aki ta baha tremendo. Òf un binti 30, un mix di karni den un garlic sauce pika. Hopi, hopi sabroso mes e ta. Bo ta bis'é sake ku batata. Anto bo ta pidi un bowl di fried rice pa bo saboriá hunto kuné. Nan ta warda bo wor aki na Kowloon. The Grand Fish ta keda dilanti di Seaport Casino. Bo tin gana di saboreá un kuminda di lamá, The Grand Fish ta ei pa bo. Nos ta warda bo ora aki, nan tin pa kuminsá e escargot, musselsnan, piská kòrá hent'é, nan tin un aros de mariscos, bo mes sa brother, hopi hopi dushi mes. Esei ta na The Grand Fish, bo ta hay'é. Pasa buska di bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Si bo ke kome saludabel i fresco tur dia, tur kaminda na Aruba tin un Subway serka di bo. Nan ta warda bo na Subway awor aki. E wrap, e salada i e sop ta warda bo. Café Marily, pa un kuminda Rubiano, stobá Arubiano, pasa na Café Marily ku ta keda despues ku bo pasa Santana nan di Playa, despues dje retonde, man drechi bo ta haye. Marina Pirata, Un dushi lugá pa bo sinta trankil ariba e pir rondoná di piská pa bo saboriá bo kuminda sabroso. Nos ta warda bo na Marina Pirata. Bin kome dushi. E piskánan ei bo ta tira tiki pan pa nan, nan ta reisi pa bo. E tur den lamá ei dushi, bunita, bunita bista i un bon restaurant pa bo saboriá un bon kuminda. Kentucky Fried Chicken, finger licking good. Hopi dushi mes Kentucky ta y Kentucky ta warda bo. Nan tin e wrap, nan tin pa bo tambe e e twister, ah, nan tin pa bo e popcorn chicken, nan tin e two piece, three piece, five piece combo. Bo tin nuebe pida galiña si bo ke. No lubida ariba e diesinku y bintiun pida tambe si bo ke treat bo colega na trabou. Yega, basi aña, bai cumpra dos barrel, pone nan cu poco mashed potato, cu corn on the cob, cu e pan tambe di Kentucky y batata y y y tambe coleslaw. Prepar'é. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. E loto di dia, 55 mil ta e premio di awe. Loto 5, ku 4 florin bo por gana 170 mil. Mini Mega Plus, Mini Mega Plus, 900 mil pa mañan djabièrnè. Kumpr'é djawe kaba. Kumpr'é djawe, bo lubidá. Tambe hunga bo wega di katochi ku Lucky Tree. I e Instacash tambe bo por hunga. E mashin mes ta saka ganadó, bo no mester warda sorteo. Marichi Printing, E kas di imprenta di shirt na Aruba ta di Marichi Printing. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Nos tin tur size, tur color. Nos ta print loke ku bo ke ariba e shirt. Eden Garden Coffee House, esaki ta keda na Piedra Plat. E koffie Amor Perfecto ta warda bo. Amor Perfecto. E desayuno ta tremendo, trempan aya na Eden Garden. Awe merdia nan tin lunch. Bo tin saborea un lunch? Bin na Eden Garden mi saborea un lunch sabroso aya na Eden Garden. Tambe ta habri te ku seis or. Pasa einan nan ta warda bo. Hardcore Fitness Center. Bo ke hasi ehersisio? Awel, nos ta habri kuator i mei di mardugá. Kuator i mei. Bo ta yega, bo ta bira miembro, bo ta haya bo bo kona, bo por drenta, bo ta pone bo dede i bo ta bai aden trankil i bo ta train ku tur ekiponan ku nan tin aya. E ta un old school gym, un di e gymnan di mas bieu na Aruba i ku hopi hende ta bishita i ta train te ku dies or di anochi, kuminsando di kuater i mei di mardugá. Nos ta warda bo na Hardcore. Bingo Aruba! Tur djadumingo abo tambe por hunga bingo. Anto, kumpra bo ticket di bingo, Setco Boulevard, Setco Kaya Grandi, Setco Essoville, òf yama seis 99 99 dieskuater, nos mes ta hiba e ticket di bingo pa bo. Gana plaka, dies wega, ambiente ku bingo na kas, unda ku bo ta den un grupo di amistad, famia, hunga bo wega i bingo tur djadumingo ku ta kuminsá sinku or di atardi, ku yen di premio i hopi plaka. Serbes Balashi Aruba su serbes, e ta nos serbes nashonal, tapa kòrá. Bo mes a traha na Aruba, el a nase na Aruba, traha na Aruba i. Turista y local ta bebe tur dia. Pringles, potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Pringles, sabornan nobo ta riba mercado. Bateria Duracell ta e bateria mas gusta na Aruba. Bateria Duracell, e bateria mas usa pa cualkier aparato eléktriko, ya bo sa, bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, e dog chow, puppy chow, ta p'e kachó, freskis p'e pushi, ke men laga bo maskota biba bon i saludabel ku Purina. Prolift, pallet jack, pallet jack, i tambe forklifter, tur esei bo por haya, cheke e showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio familiar, tèst di sanger ta masha importante pa bo hasi. Anteori mi kier rekòrda bo pa bo bishitá Laboratorio Familiar. Tèst di sanger pa chèk bo kolesteròl, bo suku, tur esaki. Tèst di sushi pa prevení malesanan di tripa. Esei ta na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino, e kasino ku bo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen, e ambiente ta kompleto aya na Molen. Anto te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman, ambiente, músika, I rato dushi bo por pasa pafó di un truck, kaminda bo por saboreá bo kuminda den oranan di anochi te ku mardugá. E truck di molen. Footfit Birkenstock, sandalia konfortabel. Bo mes sa e ta un diseño natural pa kuida bo pia. Esei bo ta hay'é aya na Footfit i Birkenstock, LG Smith Boulevard, sapato, slof, sandalia ortopédiko. Tambe bo por haya na Backstage Salon. Bishita nan un rato na Backstage kaminda ku einan bo por hasi bo manicure i pedicure. Kuida bo pianan. La Moderna, e pakus di pueblo di Aruba. Bo ta buskando paña pa kualke okashon, paña pa aña eskolar nobo, polo shirt na dies florin, kamisanan ku 50%, Keds, kumpra un, di dos, 50% di deskuento, jeansnan pa muchanan bai skol, Pañanan pa nasi ehersisio, pañanan pa adulto tambe tin, flus bunita, shimis, saya, blusa, bin, pasa un rato, nos ta warda bo, bermudanan pa bo keda den style, tur esei bo ta haya aya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Mi kier akorda bo tambe mesora ariba Island Finance, si abo ta preparando pa e fakansi di oktober, Ah, e prome, e prome vakantie di aña escolar 2026, 2027. E ora mi kier avisa bo pasa na Island Finance, busca un 10,000 florin, anto compra bo ticket, prepara bo hotel y ta keda cu zakgeld ainda pa bo pasa un dushi vakantie. Esey ta na Island Finance. Island Finance semper t'ey pa yuda e comunidad di Aruba pa nan yega na loke nan ta desea. Wington Home Center, e lugar cu tin e layaway plan caminda bo ta paga pa bo mueblesnan sin interes. Y nos ta hiba nan pa bo tambe sin ningun problema. Set di sala, set di comedor, sofa, e mesanan nechi pa pone den sala, Kashinan pa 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 kushina, kashi pa baño, kashi pa kamber, kashi pa sala, bar di kwartstone, marmer, granit, tur tipo di glas. Si abo tin un bar, bo tin un restaurant, etc. Yega saka nos, nos ta warda riba bo aya na Wington Home Center. Ya di Top Car ta situá. Cool Squad ta keda na San Nicolas. I nan ta warda ariba bo na Cool Squad pa bo kumpra bo airco. E McQuay-nan, nan a drop e prijsnan den luna di augustus pa loke ta e airconan McQuay. Abo tin ku probechá bai buska bo airco nobo pa 575 florin. Airco bon, bon airco. Bo tin tambe e airconan Cool for School. E Aux-nan, ku tambe t'ei pa bo. Aux, e marka Aux tambe ta un tremendo marka, kaminda ku asta Cool Squad a pone e enkuentronan di informashon, kaminda ekspertonan a bin splika e kalidat di e airco aki i awe tur hende ta konsehá tambe pa kumpra Aux ku ta un bon airco. Candle oil, mihó azeta, bòter kòrá, e tapa preto, den tur supermarket bo ta haya candle oil. E mihó azeta pa motor di outo i motor di boto. E ta merikano. Bequi Lottery ta loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Ecotec tambe ta ei pa bo. Baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Bakinan residensial i komersial ta di Ecotec. Autocar ta kla pa bende bo un SUV, un pick-up, un van di karga, van di pasahero. Autonan eléktriko, autonan hybrid, tur tei aya na Autocar. Straño. Tambe Kampion Self Service ta warda bo. Kampion Self Service tin piská kòrá di plato. Bai buska bo piská kòrá di plato fresko fresko. Piská kòrá di plato bo ta haye aya na Kampion. Tambe tin buni. Buni pa piska i buni pa traha frikadèl. Mi amigu Andrew Ta traha frikadel, su señora ta traha frikadel masha dushi mes, ke boninan, tremendo. Ora ora mi haya fe dje, e koe ta tremendo, e koe ta baha. P'esei mes, pasa na Kampion buska bo boni, ya bo tambe ta traha bo frikadel. E frionan tambe ta ei na Kampion, frio di lechi. Hopi bendí. Na Kampion nan tine pa bo, pasa busk'é, piña colada, pinda, pistacho, strawberry, tur t'ei, tur t'ei, tur t'ei, ay'ei pinda tambe ke men bin buska di bo, i grape. Smart System Security tin e sistema di alarma i camera di seguridad pa bo kas i pa bo negoshi. Bo mester alarma, camera, smoke detector y patruyanan cu por yega mesora ora algo activa y nos por monitor tur cos pa bo, bo ta haye aya na Smart Systems. Yama nan 588 4259. Oxi Plus, cuatro capsul pa dia, bo ta biba bon sin ningun complicacion. E ta controla bo sucu, e ta controla bo presion, e ta controla bo colesterol. Ke men, bo por biba trankil, sin complicacion, sin dolor, sin mankement, etcetera, etcetera. Esey ta na Oxi Plus. Compr'e na Botica Dakota y bo tin chance di gana weekend stay tambe. Kooiman tambe ta ey pa bo. Kooiman, no lo bida riba Kooiman. Kooiman ta ey pa bo. Kooiman ta habri di sheto di mainta pa sheto di anochi. Nan ta arma bo cas paden y pafo. Paden y pafo nan ta arma bo cas cu tur material di construccion. Anto Dia djes, dia bintinuebe, bintinuebe di augustus ta un dia di lokura aya na Kooiman, pasobra nan ta bini 15% di deskuento riba henter e lokalidat e dia ei. P'esei, probechá, kumpra na Kooiman i e materialnan ta di kalidat tambe. E restaurantnan di Wine and Dine, Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport, esei ta Surfside Beach Bar, tambe bo ta haya Ke pasa aki na playa ku tin lunch i dinner i tambe Café de Plaza ku ta keda na Seaport. I banda di hotel bo ta haya tambe nos hendenan di Fishes and More, Tango, Salt and Pepper i tambe Sopranos. I den e area di hotel di Lama bo ta haya Hadi Curari tambe Mumba ku tin desayuno, lunch i dinner. Pasa bishita nan na e restaurantnan di Wine and Dine. Airtag ta keda na playa, patras di Arcoiris Kleuterschool, Curiestraat dos. Einan bo ta haya airconan Midea na 549 florin y mi kier informa bo mesora cu den luna di juli ta tin e ganga di prijs y nan a extende tambe den luna di augustus. Probecha awo y bay busca bo airco Midea aya na Airtec. Apex ta keda na Barcadera. Einan e ta keda, nan tin cement fresco empaketa Na Aruba nan ta bende klinkers, pavers, santo. Nos ta deliver tur kos pa bo, esei ta e servisio di Apex. Post Aruba NV tin e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Tambe nos a aktivá e servisio di manda paketenan pa Merka. Esei ta ku Post Aruba NV. Blossoms Restaurant ta un restaurant dushi pa kome. Ta bo dilanti nan por kushiná tambe si bo ke. N'e mesa di tempeñaki, un dushi kuminda prepará bo dilanti, sea lobster tail, sea salmon, Carni, galiña, cabaron, bin bishita nos un rato atardi, bin come despues di cincor, dushi asina aki aya na Blossoms Restaurant. Un seis cinco ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora cu abo yega na bo seguro, Tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na un seis sinku di Forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si bo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto ku A to Z. Bo ke hasi trabou di konstrukshon, renobashon etc. Tambe ta un servisio ku nos ta duna. Mi kere djis kòrda bo pa bo djis yama 741 48 dies i nan ta bin yuda bo. Atco Heavy Equipment ta bende e granite stone, caliche mix, unwash mix stone. Tur esey ta materialnan cu nan ta bende aya na Atco Heavy Equipment. Nos ta deliver tur cos pa bo. Esaki ta materialnan aproba pa trabounan na Aruba. Office Systems Aruba tambe ta ey pa bo. Office Systems. Ku tin tur loke bo mester pa bo ofisina. Nos ta keda den Frankrijkstraat i si ta material pa skol tambe nos tin, material pa ofisina, nos tin tur tipo di di kuaderno, nos tin schriftnan naturalmente, papel, nos ta hopi kos nos tin tantu pa ofisina i tambe pa e muchanan di skol. Pasa bishita nos, nos ta warda bo den Frankrijkstraat ku un tremendo servisio i mobilario tambe nos ta bende. Nos ta ei pa bo aya na Office Systems Aruba. Nagico, e seguro ku ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, seguro di bida i seguro di entiero. Esei ta Nagico ku ta warda ariba bo seguro di biahe tambe nos tin. Bin bishita nos, papia ku nos, nos ta sera un pakete kompleto pasobra seguro ta importante. CarQuest ta keda na Piedra Plat, nan ta warda bo, nan tin tapa di wiel, wiper, tapijt, kos pa laba auto, nan tin pa bo tambe bateria, no solamente bateria, pero nan tin pa bo tambe taira y pieza pa auto, etcetera, etcetera. CarQuest ta warda bo na Piedra Plat. 24/7 packages ta kaminda ku abo por kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Na unda e ta keda? E ta keda pariba pariba di Wendy's Boulevard. Un ofisina nechi ku un personal nechi pa atende bo i bende bo bo ticket ku un tremendo servisio pa bo bai hasi bo biahe. Ecogas tin e bòti gas chikito. Ecogas ta keda na Tanki Flip i tambe ta keda na San Nicolas. Anto bo ta paga na bentana, drive thru, nos mes ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Atrobe, kampion tin piská kòrá, e rondo kòrá, piská kòrá di plato, hasi lihé, bai buska di bo, pasobra piská kòrá ta bai manera pan kayente. I nan tin e buní pa bo piska i tambe pa traha frikadèl, kòrda riba siboyo pika temperá, e pan dushi, e banana pa hasa i e frionan sabroso. Yuka Restaurant ta keda den Havenstraat. Patras di Royal Plaza. E lugar aki a bira masha popular mes, Yuca Restaurant. Dikon? Pasobra su kumida ta bon. Nan ta bende oxtail, nan ta bende kabaron, e seafood boil, roti di kabaron, keshi yená i hopi stobá mas ku nan tin pa bo. Nan ta warda bo patras di Royal Plaza, einan e ta situá. Bentham Bali tambe ta keda den Havenstraat patras di Royal Plaza. Nan tin un special awor aki P'e lokalnan di 49 florin, anto e ta un three course menu, kos kompleto pa bo saboriá. Nan tin rijsttafel tambe. Bo por yama nan libremente na dos ochenta sero kuater kuarenta pa nan atendé ku bo. Laga nos wak tin. Pascal, kon kos ta? Presente. Presente. Den klas bo ta. Aña nobo eskolar a Awe kuminsá. aña eskolar a inisiá i lo bo riba ret tambe den tráfiko pasobra for di mainta tráfiko den spesialmente den sentro di siudat un tiki mas pisá, mas moveshon di muchanan ku ta bai skol, mayornan, e bida kotidiano, e bida. normal a kuminsá bèk awe na Aruba. E tráfiko pegá. Mainta trempan a ranka sali awe atrobe den siman. Ke men pa bo sa. Anos a tin un alivio pasobra di biaha ora di vakansi e tráfiko ta suave. E ta bai mas suave. Pero ya. Awe e bida normal a ranka sali. Nos Nos tin ke ku biba desea kuné. tur e muchanan hopi éksito ku e aña eskolar, hopi éksito tambe na e dosentenan, maestronan di skol. Pasenshi. Ku awe tin un trabou ta kuminsá di nobo. Hopi pasenshi ku e generashon nobo i pa e muchanan hasi boso bèst pasobra Aruba mester di boso tur. Mientras tanto, nos ta bai korte un rato asina aki pasobra awe den korte ta tin a kuminsá e regiezitting òf tabata tin regiezitting relashoná ku e aksidente fatal na unda un persona, un dama koriendo ku su vehíkulo a dal dos peaton nèt dilanti di Chris, nèt promé ku Crystal Casino, nèt despues dje brug, nan a krusa i outo dal nan ku konsekuensia fatal. E kaso ta wòrdu atendí, e e dama ta detení na e momentonan aki ke Dubai i nos koleganan tabata tabata na korte i laga nos pasa e paso un rato asina aki pa Godfried Adam ku ta bai splika un tiki mas ariba e preparashonnan pa ku e tratamentu di e regiezitting. Mas aki rato nos ta bai tin Maritza tambe den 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 ki dianan wak si nos por kombersá kuné tambe ariba algun desaroyo ku tin di aber ku e kaso pasobra aparentemente nan ta bisa ku e persona aki ku ta será no por keda kla ku abogado i kisas nos ta bai a sa dikon. Tur esaki mas aki rato. Pero adelante Godfried. Aki den sala di korte algun rato pasá kuminsá ku tratamento di e kaso kaminda e hóben di inisial SF kende den e mardugá dia kuater pa dia sinku di yanüari tabata envolví den un insidente kaminda un pareha, un dama i un kabayero, a pèrdè nan bida riba Boulevard na altura di Renaissance Hotel i Crystal Casino lo presentá dilanti korte. E motibu dikon e kaso aki di regishon, regiezitting, ta tuma lugá ta debí Ku e hóben aki ta basta tempu será i dado momento ainda no por haña un abogado. Nos sa ku anteriormente ta tini problema pa por haña un abogado, a manda buska un abogado internashonal por bisa den persona di señor Moscovici ku a bini for di Hulanda pa atendé e kaso aki. Pero den korte aki, algun siman pasá kaminda nos mes tabata presente, señor Moscovici a wòrdu impidí pa por a trata e kaso aki pa e hóben dama aki, SF. Hecho ta ku e hóben dama aki ta wòrdu akusá di ta esun ku a pone fin na bida di e dos persona aki ku den e mardugá dia kuater pa dia sinku di yanüari tabata krusando e kaya einanan ei. I dado momento tabata un kaso di hit and run tambe ku el a kore bai i despues a mèldu ku su mayornan na warda di polis. Fo'i di e tempu ei e ta detené. Loke awe e lo bai pidi korte un biaha mas ta pa kòrta su detenshon, esta pa su inbewaringstelling wòrdu opgeheven i pa dado momento e por ta liber wardando tratamentu di e kaso aki te na momento ku nan manda un dagvaarding p'e. I tambe lo e eksigí pa e por haña un abogado, pasobra aparentemente aki lokalmente tini ungun un problema ku ainda e no tin abogado i esaki e ke deponele bèk den man di Fiscalia aki na Hulanda cu segun su experencia n'e momentonan aki y di otronan rondó di dje ta violando cu regla. Nos ta espera di loke lo sali for di registerting aki cu si e dama di inicial SF aki lo wordo ponele den libertad en espera di tratamento di e di e caso aki den Corte. Ami ta Godfried Arend for di land di sala di Corte aki na Playa. Ki Godfried pa informacion aki rato e ta e caso ta on ke Dubai nos colega Maritza Maduro ta paden y Godfried tabata pafo y aki rato nos ta bay tin un tiki mas splicacion ariba e caso aki nan ta pidiendo despues ke caso a sosode e tin un par di luna sera y ta pidiendo schorsing di e detencion pendiente e tratamento di e caso cu mester bay tuma lugar ainda nan no a convence hues y husticia pa e logra haya su libertad pendiente e caso cu mester wordo trata completamente den corte. Pues nos ta bay ta pendiente pa wak kico Maritza ta bay trece pa nos for di corte pa asina nos e pueblo di Aruba por haya sa mas un tiki mas rond di e ultimo desaroyo pa cu e caso unda E persona ku ta será, e dama ku ta será, a dal dos persona riba kaminda, ku a krusa kaminda naturalmente, e tambe ta bin velosidat poko haltu. y y cu consecuencia cu nan a fayece. E ta un caso hopi tristo pa ambos banda, naturalmente esnan cu a perde su nan dos ser keri e ta un dolor. E dama a pidi su disculpa y a expresa e dolor cu e tambe ta pasando aden e momentonan aki pa cu e situacion aki. E ta bou tratamento pa como de di psicoloog tambe. Tur e conan aki ta conan cu ta andando ambos banda, famianan tampoco keda bon, famia ta keda cu dolor, famia ta keda cu hopi rabia, pero poco poco naturalmente e caso mester bin dilanti, e ta bay haya un castigo naturalmente, tur hende ta consciente cu e lo haya un castigo, pero mientras tanto e ta pidi un schorsing, mientras tanto pa asina e keda pendiente pafo, e tin un par di luna sera caba y. Nuebe luna. Nuebe luna? Januari, si. Januari, ke men. E ta un situacion un poco fastioso. Ban wak con cos lo desaroya den e corte awe. Aki rato Maritza lo bay splica nos kico ta bay ta e next step y con con husticia lo sigui atende ke situacion aki si e no por keda cla ainda cu un abogado pa hiba su defensa. Dega nos bay sigui cu mas informacion. Lami wak aki na Aeropuerto yera ta tin un situacion den avion. Pasobra un pareha. A hera bay. A hera bay, si. El a hera bay. Pero e no a bay. E homber y e muher, e homber ta hopi agresivo. E tabata discuti cu su muher den avion. Anto e ora ei, ora ku nan a bai, stewardess a bai purba atendé ku nan, a resultá ku e hòmber a disidí e ora ei di kumsa falta rèspèt, pero un rèspèt den forma hopi baho. Mi sé ku asta bin tende mi kos, bo sa, den un forma ingles bulgar. I i esei a pone tambe ku na dado momento pa bo bai bula ku hende asina aki un ruta den halto e ta bira un peliger pa otro pasaheronan. Anto kiko a pasa e ora ei? E stewardess a notifiká e kapitan di avion, e piloto, esun ku ta enkargá. Anto el a duna òrdu mesora pa yama outoridat di Aruba i merikano ku ta na aeropuerto i nan a manda dos miembro di CBP, si mi no ta herá, ku ta migrashon merikano, i a manda tambe dos miembro di Grensbewaking, ku ta polisnan di Aruba ku ta traha na aeropuerto, pa presentá den e oroplano, den e avion ku tabata kla pa bai Merka, i a saka nan. A hende nan a bati man. Aplauso. Opgeruimd staat netjes. Asina mi ke men e hendenan tabata contento cu e final y e decision ora cu nan mira presencia di autoridad den e avion. Bo ta mira e dos guy di CBP patras, e dos polisnan di Aruba dilanti y nan a saca nan for di avion y nan no a keda deteni si. Pero mi no sa con lo no yega Merca si Pascal. Tu bay cu otro avion, otro otro aerolínea probablemente, pasobra ta na bo blacklist. E ora bon por bay cu e avion ey. Mi sa ta cua aerolínea ta, mustra mi un JetBlue, pero Sí. e ora awor aki bo keda tera no ruman. Bo bo bay falta respet na e personal di cabina di Cu ta un autoridad den avion. Claro, te ora nan ta baha bo for avion, anto di tanto bal. Pasobra tin mas hende den avion, anto pabia di bo cu bo agresividad y bo falta di respet Dios sa kiko mas bo por hasi na kaminda, si ya kaba bo tin aktitut ei, anto ora pa seguridat di tur hende ta importante pa nan laga bo na abo i e muher di bo tambe, bos por sigui pleita, por ta boso bai riba lamá einan, bai di beach, disfrutá un tiki kabaha di solo, anto sigui pleita numa te ora ku bosnan disidí ku awor ki si ta ora bo bai kas. Ya, ke men esei ta loke a sosodé ayera i nan a saka nan for di avion, no mester a bai ku Manduru, pasobra ku nan a komprondé ora ku nan a mira e dos miembronan di outoridat merikano i esunnan di Aruba pará einan, nan di ku no, nos ta saka nos konan i mihó nos bai pasobra si no sla ta kai. Ante ora nan a bandoná e avion boluntariamente riba petishon di outoridat. Un otro situacion tambe cu mi kier a trece dilanti awe ta e situacion cu ta andando na nos hermana isla Corsou, cu no ta un situacion facil y no bon pa e pais. Dicon? Pasobra na momento cu bo pais ta cuminsa kita coriente, anto bisa cu Ban hasi manera Aruba ta Kòrsou. Anto mañan bo ta bisa ku Awe, awoki, p'e próksimo kuater sinku ora, Madiki i Playa ta keda sin koriente. Despues nos ta kita Noord, despues nos ta kita San Nicolas, despues nos ta kita seis ora na Santa Cruz. Ora bo yega den e ekstremo ei, esei ta nifiká ku bo pais a bayendo atras. Pasobra un pais desaroyá hamas por yega den un situashon kaminda ku bo mester parti koriente p'e isla tantu ora pa ken, tantu ora pa ken, tantu ora pa ken. Esei ta un stap atras ba dal. Esei ta San Domingo ba bira? Ba bira Venezuela, San Domingo. Pasobra ni San Domingo men ta hay apagon dje forma mas. Ta Venezuela konosé e koi. Anto Aqualectra ta pasando den un situacion fastioso, pero esey ta nan mesun culpa. Nos sa cu den e parti di renewal, renewal Energy. energy, nan a dal un stap grandi dilanti. Pero e stap grandi ey mester a bay sam sam tambe. Cu mantencion. Cu mantencion interno, pero tambe expansion interno. Mientras ku bo pais ta keda krese ku mas proyekto, meskos na Kòrsou, Aruba tambe, bo mester zòrg pa bo kapasidat tei. Anto na Kòrsou, kontrario na Aruba, nos tin un parke di molina, i aki rato ami ku Patrick papia ku bo mas ariba kiko web ta bai hasi, pasobra web ta bezig ku proyektonan bunita, bon pa Aruba. Anto Na na Kòrsou, na Aruba nos tin ful un sistema moderno i nobo na web. Naturalmente e ta kosta plaka, ta invershonnan grandi e ta, ta invershonnan grandi. Na Kòrsou, na Aqualectra, nan tin un ful un sistema ku ta laga di deseá. Sistemanan antikuá, bieu, falta di mantencion, cu na dado momento bo ta haya bo den cierto situacion. Aruba por draai sin molin di biento. Ke men, Aruba por deliver coriente pa full Aruba sin sin molin di biento. Na Corsou, si molin di biento cay afo, Manera pasa. Esey loke a pasa, pasobra biento a cay y biento ta bay cay djawo tambe pa fin di aña. Den e temporadanan aki cu tin e temporada halto di horcan cu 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 storm etcetera, e ta chupa tur e biento djaki banda, anto tin calmacion, ke men biento ta cay cu consecuencia, cu consecuencia cu no tin biento pa draai e molina, anto bo ta pasa un hard time. Aruba tin molin di biento, e ta bon, e ta renewal energy, e ta hopi bon, pero nos no ta depende di nan. Nos ta tuma coriente di nan, naturalmente, na un prijs mas barata di loke nos na Aruba ta produci coriente cu fuel oil. E ta un win situation pa nos di Aruba, pero no nifica cu nos ta depende di nan, pasobra si mañan nan no t'ey, no nifica cu pueblo ta keda sin coriente. Nos ekiponan na web y nan ta sigui inverti ampliando, ayer atrobe nan haci inversionnan grandi, moderno, Bo ripará ku ora koriente bai, tempu binti aña pasá, ora koriente bai ta dura ocho, nuebe, dies ora pa bo haya koriente bèk, pasobra ta split chup, no dime? Sistema bieu. Tempu ayá. Tempu ayá. Wèl, awoki e ta un sistema asina moderno ku e por kai hopi lihé pa seguridat, pero e hopi lihé web ta aktivá bèk e koriente. I esei ta un invershon grandi ku mi ta kere pueblo no tin problema pa paga p'e. Pueblo ta kumpli, pueblo ta paga i bo ta haya e mihó servisio ku tin. I Aruba tin e preis di koriente mas abou den henter Karibe. Nos koriente ta mas abou. E preis di koriente por ta mas abou, pero pa un eror polítiko No den e gobierno aki, pero den e gobierno di Anterior. anterior, di mep, ku nan no a hedge, pasobra nan a demonisa a hedge, a pone ku web a bai den un sis- den un situashon finansiero prekario, ku e prijs di awa i koriente a wòrdu subí, mientras ku nan a kampañá ku nan lo bai bah'é. Pero esei ta pasado, laga nos wak futuro. Awoki e prijs di hedge, e prijs di fuel oil ku web ta kumpra ta gehedge. te 31 di december aki. Y pa luna nan ta spaar cu di dos miyon florin mi ke sa. 2.2 miyon florin. Pa luna. Spaar. Pa motibo cu e prijs cu nan a. Na fuel oil no? Na fuel oil. Nan a sigura e prijs. Ke men e prijs baha, bo tin cu paga e prijs ey, pero mayoria bia, mayoria be e prijs a subi. Pero abo tin bo prijs sigura. Wanta eynan. Wanta. Y awor ki ta wanta te 31 di december. Awor nan tin cu bay renobe pa otro aña. Y nan ta bezig ta monitor pa nan Prepará i renobá pa nos keda ku e mihó preis posibel. Kibé no wak warda warda e preis drop asina aki pasobra awor ku e preis ta wep wap pasobra tin e problema di Medio Oriente ku Medio tur e kone. Oriente ku Stretch of Hormuz etcetera. Exactamente. Enton e ora esei ta e problema ku e preisnan ta varia hopi den lihé. Anto pero web ta sigui invertí. Web tin un proyekto sumamente grandi i bunita Caminda cu e dies molin di bientonan cu tin actualmente Aruba ta bay wordo kita, ta bin 20 molina di biento mas cu ta dies na Vaderpiet pero cu hopi mas potencia. Mas Esnan grandi. cu tin awor ta deliver bo tres megawatt segun mi, tres pico megawatt. Esun cu ta bin awor ta di 4.5. Anto ta bay bin dies Na Vader Piet. na Vader Piet y dies na Rincon. Aruba ta bay tin 30 molina di biento. No, no. No, e ta bay, e ta bay, ta bay tin 20. 20. Ah, nan ta bay reemplasa e dies. Ta bay reemplasa e dies. Ama kere ta bin dies extra na Vader Piet? No. Cu esun existente y ta bin dies mas Nan na ta bin cu Rincon. dies mas poten, potente ke esaki, mas grandi ke esaki y dies na Rincon tambe, ke men ta bay elimina esaki. Anto nan ta bay produci, cada un ta produci 4.5, ke men ta bay tin 45 megawatt pa cada parke. Un total di 90. 90 megawatt. Ya caba nos tin, loke nos tin na web ta produci, y esey ta danki na nos hendenan, na nos expertonan, cu entre otro esnan cu ta biniendo bek Aruba, cu Pasobra e gobierno anterior a core cu mayoria Rubiano experto di web ka bai yuda Kòrsou, Kòrsou i Boneiru. Nan tur dos a bai dilanti. Saba tambe, Saba. Saba, e ruman di Otmar si na Saba. Saba, Saba. M'a kombersá kuné. Anto Aruba a keda tras. Nos a pone un meneer ku ta bende fanbelt pa auto. Nos a pone sparkplug, meneer ku ta bende sparkplug pa auto, nos a pone komo direktor di web. Pasobra tin kos ku por den shelo i na Aruba. Nos a kita Luis Oduber, un rubiano Profesional. bon studia, profesional den web. Ku trahadónan mes a bai di akuerdo pa e bira. Nos a hal'é un banda. Paso e gang di bandido, bandidonan tur ta di utilities ku a bin pa hòrta den web. Ora ku Luis Oduber a para duru, a boikoti'é, el a haña golden handshake. E mester a bai. Awe un rubiano ta percura pa Molina, no Molina no, segun mi ta energia solar, si mi ta equivoca, na Saba. Pasobra na Aruba nan laga entra. Pero e bon noticia ta, y mi ta contento di mira rubianonan cu a regresa for di Corsou, for di Boneiru. Tur a bin bek. Tur a bin bek, haña posicionnan clave den web, Y utilities. Y awe bo ta mira un diferencia. Bo ta mira con e e e e e know-how ta importante, wak unda Kòrsou ta para awe. Kaminda mester repartí koriente, awe Schakel banda bou koriente. no tin, despues unda no tin. I wak unda Aruba ta awe. Wak kon nos a bai dilanti i nos ta bayendo dilanti. Ayer tardi Speed ku mi a skucha di hopi rela e success stories. Kuantu Éxito tin na web riba kambionan ku a tuma lugar internamente ku nos rubianonan. Kuantu invershon web a logra di Hulanda, Sengafo, mi Hulanda ta hasta duna mi kuantu miyon. 61 miyon pa kumpra bateria pa nos si algo sosode na web un dia, Dios laga nunka, Nunka. nos tin bateria ku ta suministrá Pa tantu e ora. pueblo pa tantu ora sin ku mester di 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 ekiponan e ora ei produsiendo. Ke men i e bateria nei ta wòrdu gecharge tambe si mester for di e parke di Molina tambe. Ruman, nos ta hopi dilanti i nos tin ku aseptá i respetá i felisitá e team di web esnan nos nos I utilities. nos rubianonan i utilities tambe ku tin bon team pasobra awor ki tin hendenan ku tabata na web awor ki ta na na Ke men na awor utilities ki tambe ke men na ku tin un bon sierto team. forma nos tin hende ingeniero ka bai skol di tres piso ta maneha nos kompanianan di utilidat. E otronan ku ta bende spark plug, bo por keda drecha outo. Pasobra esei ta bo trabou, drecha outo òf mekániko. Pero awor nos tin ingeniero ku tino na kabes di utilities, na kabes di web, na kabes di Elmar i nos ta mira un kambio i nos ta deseá nos rumannan na di Kòrsou hopi forsa tambe sabiduria pa asina por surpasá e momentonan fasioso difísil Ku ku no e ta bon. kompania ta pasando. I E no ta bon. E no ta bon, e ta atachá bo ekonomia. I e ta mustra bo tambe ku bo ta bayendo atras. I bo vulnerabilidat pasobra esei ta un Un ta kere kono ku bo mester tene i i kòrda bon Kòrsou ta drentando awoki den un desaroyo turístiko ku Aruba pasa dor di dje kaba. No kopia kosnan ku nos a hasi fout, kopia nos bonnan i wak Aruba. Mas hòtèl bo ke bin kuné, mas invershon bo tin ku perkurá pa bo infrastruktura por karg'é, pa bo por suministrá awa, koriente, etsetera. Si no bo ta bai hasi un wildgroei, anto Bo no a invertí den bo infrastruktura di koriente i e ora bo ta ña bo ku e tipo di retonan aki. Bo ta pone un preshon riba bo sistema eléktriko i a yega ora pa bo kuminsá invertí den bo planta na Aqualectra. Pasobra e lugá ei ta manera Ayera nan a bisa nos ku time bomb. Aruba tin sufisiente koriente te ku nos por fia Kòrsou poko. Un manera di papia, un manera di papia, un manera di papia. Nos ta resta ainda segun mi un 60, entre 60 ku 90 megawatt nos ta nos tin di spare aki na Aruba. Sí, esei ta kombre, mi a skucha esei tambe. Mi ke bai bek atrobe. Loke bo sa bisa ta kompletamente korekto di Kòrsou si bo kompar'é ku Aruba, pero na franses nan ta bisa bo l'histoire se répète. Ta mesun kos ku a sosodé aki na Aruba anteriormente ku bo pone e mekániko ku ta bende piesa di outo sparkplugs etcetera etcetera na kabes di un servisio di utilidat ta loke a sosodé na Kòrsou. I a lo sosodé paulatinamente a antiliensá demasiado lié ekspertisionan a bai pèrdí, polítika a kai aden i kos a bai mas robes ora ku a sila e NV, pero pa ta korto. Dos persona masha importante ku ta tin konosementu di materia a laga nan bai. Meskos ku Aruba laga e yunan bai e tempu ei. Un ta señor Casperson ku ayera, si mi ta ekiboká, ta tin un deklarashon elokuente den prensa, e mes ta na Boneiru. Uhum. Anto señor Earl Balborda, kende último a top'é riba buelo tambe, saliendo for di Hulanda kaminda buska personal pa servisio di utilidat na Boneiru. Tabata dos persona ku por a maneh'é. Pero señor Balborda, ora ku señora Neisha Isenia ku ta direktora finansiero di Agualectra, kende awor aki ta direktora di Agualectra, kier a hala su ekspertisio aden, ta gobièrnu a bisa nos no ke señor Earl Balborda, simplemente pasobra un temporada el tabata ta minister, un sort di vakminister bo por bisa testa, e tabata riba lista si, pa Partido Nashonal. Asina e situashon a bai i hoy en dia Pa e problema ku Kòrsou ta pasa den, nan lo no sali kisas p'e desenia aki afó. Pasobra e problema di Kòrsou ta ora ku nan a split e awa for di e koriente. Na lugá di nan a sigui herebé e awa, stoom e awa pa generá koriente, nan a kohe e awa for di Mundu Nobo, nan a bai ku un reverse osmose kaminda di forma kímiko ta saka e salu for di e awa. No ta hereb'é pa generá koriente mas. Anto na Dokweg Hopi kilometer leu for di e proseso na Caracas bai, nan a kuminsá ku e turbinanan di gas i esnan di di diesel pa dje forma ki generá koriente. Ora a split e kos ei, ekspertonan ku sa dje materia a bisa tenela bai rues. Djis mi kier a pasa riba esei i e turbinanan ku òf mihó dicho e Mulinanan ku nan tini a lo largo di Noordkant, Sint Joris, bini mas abou pa bou di aeropuerto na Tera Kora, aparentemente esakinan no ta generá e kantidat di energia tampoko. No, bien ta kai no. Sí. Manga no. Bo komprende? I nan e punto ta di e mulinanan aki nan mester por, manera boso ta bisa, nan mester karga e baterianan pa ora bo bo sistema ta bai down, anto bo ta traha koriente te un tin di yuda otro. Pero esei ta otro problema ku nan tini nada. Djis mi kier a pasa un ratu riba esei. Pero mi rumannan aki na playa dilanti mi porta aki ta tin tin otro problema. Problema ku nos amigunan piskadó. Na e pir ku nos yama pir di Bali, nos tur konosé, kaminda Bali, Indonesia, e restaurant tabata tei. Nos ta pasa vigilá e situashon einan. Semper nos ta papia ku nos amigunan piskadó i einan nos a bin tuma nota ku ayera Dewe a sèt af. Ke men di ora bo ta bini e parking lot nan no por subi mas. bai hiba nan material na boto y nan no por bini bek tampoco cu nan pisca, nan mester para meimei di caminda a sete af. Ora nos a bin informa dicon a sete af pasobra na e subida eigenlijk, na e oprit di caminda di e parking lot e prome sigur bo bisa bintisinco meter eynan tin un problema pasobra Einan ei, parti abou di e pira kin a basha den otro, a garna basha den otro i a kai den e awa. Einan ei e lag a bira dun. I ora e deu ei añanan mester bisa obligatoriamente pa seta esaki af, pasobra bo pasa ku auto einan, bo ta bai awa. Abo ku auto ku awa e daño ta bira mas grandi. Kon e proseso aki lo bai kontinuá nos no sa. Nos a buska manera di tuma kontakto ku outoridatnan korespondiente, funshonarionan di deu ei i tambe Apa, cual ta e autoridadnan portuario, pero te ainda nos no haya contesta bek di señor Figueroa, kende nos a manda varios app, pero nos a combersa cu piscadornan na e sitio y un di esnan cu nos a combersa cune ta Paulino Richardson, kende ta un persona cu por a duna un splicacion amplio di e problema problematico aki. E perki ta hopi bieu, anto e beton bieu tempu na aya nos tabatin verhaarnan ta tira den dje pa hacié mas fuerte. Nos ta conoce koe. E ora ey smannan a cumpra e pir aki, nan a us'el como bali o restaurant, pero el a cuminsa cay pasobra e beton no tabata un beton bon. Anto tempu cu nan a traha vliegveld pa e jetnan baha, nan mester a versterken e. e beton na vliegveld ok ora ku nan a traha e beton pa pone riba e vliegveld pasobra mi mes tabata den e kuarto kaminda nan a test e beton pasobra mi por bisa bo esei e beton ta yega te tanto ton anto ta eksplotá pa e jet por baha sin kibr'é e ora ei nan a tuma e chèns nan a tuma e chèns pa koe tiki di e beton ei. Anto pone ki riba nan un test tambe. Anto esei ta e beton ku tin e pirki teni ainda. Pero esun beton bieu a kai. E beton ku bo ta para riba dje aki ta esun ku tin riba vliegveld pa jetnan baha. Mi sa si nan hasi e mas fuerte awo, pero e tempo di mi ku mi a bai pidi beton pa traha mi kas, nan a basha e beton akinan pavia ku e pir tabata kayendo den purá. Anto nan haña un idea di Bashe e so Atco mester a bashe beton na vliegveld, anto Atco a bashe e shunk aki di biaha. Ke men e pira aki a wordu versterk un biaha kaba anto? Un biaha kaba, ta riba e versterking nos ta para awor aki. Ok. E versterking aki ta un bon versterking pasobra ku esei nan usa pa baha e jetnan na vliegveld. Kiko ta indikashon ku nan of motibo anto ku a wordu usa pa DOA set af aki nan sera e pir? Pasobra ku esun ku a bisa ku ta bai kai, ta bai kai, ta bai kai a hasi un el a bira grandi, enton no ta bèrdat. Ke pasa ku e pir aki? E pir aki su pilarnan ta komi, ta kayendo, pero e pir a stet pa tera. Sí. Bo komprende? E Pero por kai. El a stet pa tera, pero pa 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 sùit, pa laman awor. Pa pa la full e pir ki a stet pa tera, pa sa en kai ainda. Ok. Pero si el a stet. Pero e ta peliger asi? Sí, si el a stet pa aya, el a bai kaba. Pero e ta peliger si? E ta peliger, e ta peliger, pasobra e e e pilarnan bo dje kasi niun no tei mas. Awor bo sa di ken e pir aki ta? E ta di gobierno toch? No, bo sa, nos a kere ku e pir ke di Ronnie Schman, famia Schman, anto dje nan Atsko, de Veer. No, ken, di ken, di ken e ègt ta mi no por bisa bo. Di, di gobierno ami no sa. Bo no sa. Awor, e kos aki tin inkonbiniensia pa boso, pasobra boso por yega fásil na boso boto. Sí, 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 sí. E, e lugá aki ta un lugá di turismo hopi grandi. Hopi grandi. Tin storia largo den dje. Pero awor e peskamentu, e ta. E peskamentu ta bayendo bon. Hopi bon. Pero boso no por yega ali na e botonan pasobra e ta No, bon, bon. Ta nos so bo wak na Aruba ku ta yega ku nos auto tras di nos boto. Bo komprende? Un fasilidat masha bon mes. Pero normal bo wak tur otro pie tur kaminda nan tin para nan auto pafó i kana ku nan konan bin paden. Ta nos so tine fasil asina aki. Bosan tin di paga kinan aanleggeld pa e botonan? No no nada aki pasobra e ta mes ku un parking lot. Ah, bosan no ta paga nada? No, e ta mes ku un parking lot gewoon. Ok. Pero pa e botonan tampoco bosan ta paga aanleg? No, no, no. Ke men bosan ta parkeer por nada aki, bosan tin e botonan por nada kinan tambe. Parkeer y boto ta para por nada aki. Bo tin bo boto kinan, bo ta mare kinan y un hende ta cobra bo. Ok. Sa ta unico pir esaki ke esun pariba y ta asina ey. So, bo wak con ta para cune. E tin e pir ki ta casi shen y pico aña bieu no. E ta shen y pico aña bieu no. Shen i kuantu mi sa, pero shen i piko aña bieu e ta, no? Señora, e situashon ta bou di e pira kinani ku nan mester ser'el ei. Ya, tubonan ta kasi ful putrí kaba, no? Anto e kai ful un bloki grandi fi bou di flur kai kaba, anto ya, nan no por konfia e flur muchu mas, no? Pa e peso di outo. Si, pa e peso di outo, pero awor mi ta ripará ku normalmente bosan por a subi kinan ku e piská, bosnan aparatonan tambe, pero awor aki nan a sèt e af for di ayera i ta un problema esaki ta? Ya, ta bai ta lastramente di goroshi, no? Si. Si. Awor a bisa ku a duna garantia ku lo drecha esaki, lo drecha pir, DOW, ora nan sèt af, nan a bisa ku nan ta bin pa drech'el? Esei si mi no sa, esei si mi no sa nada di dje. Nos a papia promé ku Paulino Richardson i despues e otro tabata Ali Albertus, kendenan tur dos ta laborá einan. I i i di bèrdat, mi sa bèrdat, Godfried, mitad dje botonan para einan no ta no ta no ta sali pasobra no ta sirbi mas. No, no. Motor ta ko, e boto no tin mantenshon, e hende doño no ta wòri ku nan, ke men bo tin algun dje botonan di piskadónan krioyo para bani pariba. Aha, sí, mi conoce Un sí. yata tambe. Bueno, bani pariba na mes, meun bali, Sí, sí. meun meun pier. Bo bani pariba. Bani pariba, De zeilboot ku ta di mi amigo Sergio ku ta sali ku turista, e lokalnan, ku ta sali, esei ta su trabou, esei ta su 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 pan. Bo tin breakaway ku tambe ta di Sergio awo, e tabata di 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 Milton Pichardo, el a bende. Bo tin Tropic King ku ta di Kenny Pichardo ku hunto ku Robles ta sali pisca ku turista. Moon Ray ku tambe esei ta di Plonks ku ta su pan di kada dia. Mani pariba bo tin un otro yate mas di un señora amiga di nos tambe y es un crioyo algun crioyo ku ta sali pisca tur ora. For de rest bo ta haya segun mi tin komo seis, shete of ocho boto para einan. Ku tin añas pará nan no ta bai, doño no ta wòri ku nan, motor no ta sirbi mas. Ke men tin warda nan seng atrobe, hasi lugar peligroso. Lo ta, bo komprende? Ke men i nan no ta paga nada. Pasobra e pira keda, nan esun nan a hasi doño di e área ei i ya. Nan ta tei hopi aña tempu ku bali ta existi. No. Segun mi tin doño, pasobra si tin doño nan ta kobra nan, pasobra nan ta pari nan. E lugar ki nan a kohe, nan a hered'é for e tempu ku nan a para nan boto i nan a bira di nan. Verkregen. Si abo para bo boto na Habertown, nan ta kobra bo. Nan ta kobra bo, si. Bo para dilanti Renaissance, Esei ta un, esei ta wòrdu manteni, esei ta wòrdu manehá, nan a, tin un hende ku ta ta manehá e pirnan ei pa Renaissance. Pero wak, Anto bo tin ku paga, bo tin ku paga un suma di plaka, meskos ku tur e yatenan ta paga. Korekto. Meskos Meriwether ta paga, meskos ku Roberto ta paga, meskos ku Mi amigo enan di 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 Rene, tur e hende nei, Carla, di di Juan Carlos, nan tin ku paga tur luna un suma kuantioso, un suma, i nan tin awa, nan tin tur kos tambe, koriente, etcetera, etcetera, pa nan por, nan ta sali ku turista, e ta nan pan. Pero tin, einan e ta manera un, manera bo sa bisa un yusi mama. E pier ei no tin, praktikamente no tin doño ni un hende un, Pero nan tin awa tambe, no? Nan tin awa. Nan tin awa. Nan tin awa, nan tin koriente. Nan tin koriente tambe, pasobra bo ta mira e kabelnan tambe awor ku el a saki bou, bo ta mira ku nan a saki kabel, nos ta tene filmashon ora ti ku nan a hak nan na banda. Tambe ta un kos ku por ta por bira peligroso, pasobra ya awa ta isoler tambe si kibra, pero di otro banda e ta hopi straño pasobra bo tin un outoridat portuario. P'esei mi puska manera e haña señor Figueroa tambe di apa wak e por sa algu. E ta bezig check. E ta bezig check? Segun nan. E no ta, e no ta bou, no, 100% e no ta bou beheer di apa. Pero e pregunta ta, Ken? ken ta doño di e pier Ken di ta bar? responsabel? Ken ta responsabel? Osea, e lugar ta na werki. E I lugar ta na nos tin un werki, otro sí. amigo tambe ku tin su su dive boat, ku e boto ku ta hiba turista bai dive, e ta para einan, e ta subi, e ta subi ku su ku su auto, e ta baha e tankinan, No, si bo turista, aparato, no, si. etcetera. Ke men e tin hende ku ta biba di e área aki, pero mi no sa. E lugá aki práktikamente mi no sa si nan move nan dje nan unda nan ta bai. E realidat ta ku e pia ta den mal kondishon. Atrobe bo tin e punto mantenshon. No a mantené nunka mas kisas fe di Pasobra bai. ningun hende a paga niun djes plaka tampoko. Ya. Pa Aparent pa pari nan. Ke men e ora ei bo no sa ni di ken lugá ta. Manera awor ku bo ta wak ni doño ta manera un yu sin mama. Ta bisa di gobièrnu ta. Bo si si ta kos ta di gobièrnu mester ta. Henter e boardwalk, Canabi en Bou i e pir ta pertenesé na gobièrnu di Aruba. Esta mi sa si ta DOW of ta Teinami ke dip. yega kua departamento? Nan men sa ruman. Nos ta bai kontinuá riba e investigashon aki pa wak ta ken ta e mama i e tata òf kisas esnan ku por a batisá e padrino ku e madrina di e pir aki. Otro punto. Ban wak kiko mas tin, Godfrey. Sí, loke tini ta situacion, no un situacion, mester bisa Servicio Meteorologico ta esun cu ta haña registracionnan di loke ultimo temponan aki nos a bin conoce cu ta teremoto y temblornan rond par di mundo. E intencion mester ta cu comunidad mester wordo avisa. Na varios ocasion nos ta haya yamada kinan di personanan cu a sinti un sacudimento di tera. Enan cu ta mira riba internet of otro media socialnan cu dilanti costa tabata tini movecion, etcetera, etcetera. Anto semper bai e pregunta, hopi bia mihor dicho, e pregunta ta bini cerca nos, con ta haci pasobra si e casonan aki ta berdad of no ta berdad, mester paga tinu cu nan si of no, dicon duna informacion mescos cu ta duna ora ta e caso di un hurricane, ora cu orkan ta acercando nos islan of testa ora nan ta na isla ariba of den Caribe. Nos a haci varios informacion y nos a comprende cu tin un palabracion entre nos islanan, mi ta bisa sigur Corsou y Aruba, pasobra esun di Boneiru ta wordo controla door di Koninklijke Nederlandse Meteorologische Instituut cu si ta duna informacionnan manera e sistema Hulandes ta. Pero aki na ariba nos dos islanan Corsou y Aruba ta asina cu nan a combini cu si tin un movimento di tera bou di cuatro grado mi a comprende cu esaki no ta wordo difundi. Mientras tanto cu na Groningen sa promer poco dia tin sacudimentu di tera di un punto seis, KNMI a duna di conoce pa alerta e persona. P'esey mi a bishita tambe señor Tromp, kende ta Roderick Tromp, kende n'e momento aki mester bisa bosnan cu tin un otro persona na timon di meteo. Señor Barkmeijer no ta como director of directora interino, pero awor aki ta señor Tromp ta e director interino. Nos a informa tambe, nos a kere informa cu señor Barkmeijer ta den funcion si ainda, pero cua funcion Nos no sa. Pero nos a kombersá ku señor Trump, kende ta direktor interino, i el duna siguiente deklarashon pa nos i bisando tambe ku no ta tur momento nan ta duna informashon na komunidat ora nan haña e informashonnan aki registrá pa otro servisionan internashonal, nan ta duna esaki si di konosé na sierto servisionan. No, no, nos a saka komunikado di dje, ta, ya, ta djis ta mardugá, mi ta kere ta mayoria hende drumi. E magnitut manera mi a bisa ta bou, dus no ta algo, e no ta algo 3.3, no ta algo alarmante. Si bo ta ègt serka dje bo lo sintié, pero no ta algo alarmante meskos shete, shete bai ariba. Si ta un magnitut haltu i tin hopi energia kuné, dus i lo shete lo tin damage. Depende tambe di profundidat. Sí. E ta asina aki ku ta esaki a keda akordá entre boso i Kòrsou ku sierto bou di tres òf bou di kuater no ta wòrdu alarmá, no ta bati alarma p'e. Pero si nos mira por ehèmpel na pais madre, na Hulanda, un par di siman pasá ta tene a Sappermeer na Groningen un área basta aktivo di un punto seis pero tòg nan bati alarma p'e. E ta depende, e ta algo nacionalmente bo ta traha bo protocolnan. Ti kere Hulanda dor cu nan tampoco no ta custuma cu earthquake e ora nan a haci publico. Y lo hende lo a sintié tambe ora nan ta geef door e informatie, e informacion. Pero no, nos mes tin cu traha nos mes un protocol y. Y tres punto algo no ta no ta alarmante. Ta sinku bai ariba, mas serka di nos, hende sintié, tur esei nan ta ta hunga ròl tambe. Awor tin un protokòl traha pa esaki, ki ora bo ta alarmá, ki ora bo no ta alarmá, anto bo ta tin un protokòl tambe si mester bin repliká nan? Sí, nos tin protokòl di earthquake, mayoria bes sinku bai ariba den Karibe nos ta e ta algo pa publiká, rònt mundu shete bai ariba tambe nos ta e ta algo pa. pa publike pero ya ta algo ku ta den development tambe pa drecha proces of pa update e tipo di protocol ku nos por alerta publico mas miho tambe. Sí. Boso tini samenwerking overeenkomst ki meni akuerdo di trabou tambe of kontakto ku e Instituto di Sismologiko West Indian ku ta riba e islanan mas pariba i tambe ku Funisa? Ya, awoki ku earthquake mas tantu nos tin nos nos tin un link enanan ku CISN huntu ku Pacific Tsunami Warning Center. Nos tin ya mayoria informashon ta via websitenan di USGS, Fonfisis di Venezuela tambe, dus einan nos ta haña nos informashonnan. Boso aki nan mes na Aruba tin sensornan, tin sierto buinan ku por alarmá ora ku sinti sakudimentu di tera òf sakudimentu den laman? Anos mes aktualmente nos no tin awoke. Tin si, pero si nan ta sensornan priva pa di hende civil mes, dus cu mi ta na altura di dje, dus anos mes awoki nos no tin. Nos ta usando of hayando datanan di otro otro bo bisa stakeholdersnan cu nos ta traha hunto cune. Pues, un sacudimentu di tera bou di sinku escala di Richter no ta wòrdu avisá. Ta cierto stakeholdernan, manera CMO, manera brandweer, nos ta kere polis tambe, ta wòrdu avisá. I akinan nos no tin sensornan, manera señor Tromp mes ta bisa, ta sectornan particular tini e sensornan aki i Nos mester warda te na momento ku pasa riba di sinku anto rei ta wòrdu avisá. Esei ta algu ku nos a haña straño, pero un tambe ku a haña esaki straño ku ta bisa ku esaki no ta aseptabel ta señor Marco Bislek, kende na vários okashon el a bini den publisidat tantu serka nos aki komo serka otro media. E ta di e NGO Funisa kual ta studia i kual ta registrá tambe aktividatnan sismológiko akinan na Aruba i ku nan tin kontaktonan internashonal Ku Funisa, entre otro, ku ta un NGO internashonal ku ta afiliá na UNESCO. Wèl, na promé lugá, ya, esei ta nan manera di traha. Ya, nos ta respetá nan sistema, pero e sistema ku ta wòrdu usá manera Funvisis, nos ta traha huntu ku nan di Venezuela i tambe USA Geological. Continuamente ta saca informacion pa publico por sa y nan ta usando nan website tambe cu nan bo por wordo informa tambe di kico ta pasa. Paso na prome lugar publico tin derecho di por sa kico ta sosode y kico nan mester haci tambe y bo tin e instancianan berdad mane CMO ta esun di calamidad mas tanto. Meteo mas tanto ta e parti na unda cu manera ta conoci. E programa di UNESCO pa cual nos ta forma parti di dje. Nos ta NGOnan di UNESCO tambe riba e programa di sismologia. Anto riba esey nos ta traha. Anto e UNESCO tin un sistema cu den e caso aki nos ta traha den un samenwerking. Ke mene nan bo ta haya USA Geological, Funvisis, anos di Aruba cu ta Funisa. Anto nos ta traha hunto. Ora tin tambe pa loke ta simulacro. Nos no ta haya participacion. Anto mi ta haya esey no ta corecto paso nos. Simulacro aki na Ambo ke mendi? Aha, na Aruba. Anto mi ta haya ke no ta corecto paso nos tambe ta parti di e programa di UNESCO. Paso e simulacronan ta bin di UNESCO eigenlijk si bo wak bon. Ta prome bia bo ta tuma nota cu e informacion ki ta wordo na na algun instancia so, anto no na e comunidad? Esey ta corecto. Normalmente den pasado e informacionnan ta wordo suministra pa publico por ta na altura y na unda cu despues di duna informacion bo ta haya tambe e Prome Minister cu ta responsabel ta bin tambe y duna e informacion na e comunidad purba di calma e publico y tambe di duna informacion oficial e ora no. Ta intencion cu bosnan lo bay pidi conversacion cu e instancia aki o cu gobierno pa bosnan di forma formal por ta participe tambe di e actividadnan aki? Wel, esey ta e pensamento. Manera UNESCO ta pone semper tur hende mester traha hunto. Anto ban spera ku esei por ta e kaso, pasobra den tur e entrevista ku a wòrdu hasi mi ta trese padilanti ku e porta ta keda habrí pa nos komo NGO, Non-Government Organization, tambe por traha pasobra e ta basá riba e programanan di UNESCO. I ta UNESCO tin mayoria di e sismometernan instalá ful den Karibe aki i ta yudando pa ku esei. Esei si mi tin ku bisa, UNESCO ta yudando mas hopi mes pa loke ta e aparatonan di sismometernan ku ta yudando. Anto anos komo NGO mi ta kere ku ta na su lugá pa tur hende bin huntu, paso temblor ku teremoto no ta koi hunga, ta kosnan serio. Anto ku nos por bin huntu, anto no mester tin diferensia di opinion, den e kaso ki kada hende ta traha diferente, Mester bin huntu, anto traha huntu ku otro. Pa mi esei ta e meta. Nos ta trahando tremendamente ku Funvisis. Mi tin ku bisa tur e datosnan ku nos ta haya kontinuamente. USA Geological mes ku Colombia tambe ku su servisio geológiko tambe i e ta bayendo bon. Anto mi ta kere na Aruba tambe nos por. E señor, esei señor Marco Besle kende ta desaprobá. E situacion aki nan ei di aviso y duna aviso. Tur aviso ta importante. No ta esun di crea panico. Nos a combersa cu hende, entre otro señor Kevin van Ommeren. Nos a combersa cu otro hende tambe cu ta den e area. Nan no tabata ni den e caminda e e e teremoto a ocasiona su mes na Colombia. Pero ora nan a bisa bo, epa, ta parece cu anso mi ta tin pa core. Tur aviso ta di importancia. Ora bo papia cu personanan di desastre, comandantenan di bombero, sea na Hulanda of donde sea cu ta, caminda ta bombero ta esun cu tin e coordinacion di desastre, mi ta bolbe ripiti, bombero tin e coordinacion di desastre den Reino te cu awor aki, otro paisnan, sigur, anto nan ta bisa bo tur alarma ta importancia, te hasta ora bo tin candela banda di bo cas, productonan quimico por bay den laira, Tambe un amber alert of un alerta general ta bai, mihor dicho un alerta general ta bai ta alarma bo pa sera bo bentananan. No ta pa crea panico e ta, pero esey por yuda salba bida. Patrick. A bira entretanto un or mas bintiseis minuto exacto kinan den studio. Mientras tanto shownan mi ker acorda bo riba Carniceria Central hombo, Carniceria Central cu ta habri for di ocho or y mainta te cu dios dos or y mei, despues di dos or pa shet or y Djasaba di ocho di mainta te ku sheto di anochi non stop. E pasa buska bo karni, bo karni fresko, karni baka pa bo stoba, pa bo traha bo steak, karni porko, galiña, tambe bo ta haya e e kabrito, tur eseinan tin. Tur djamar sin karni porko fresko fresko. I tambe bo por haya bo piská kòrá. Bo piská kòrá hente tambe nan tin pa bo bai busk'é. Pasa buska bo piská kòrá un rato aya na Carniceria Central. Nan ta warda bo. Sí, nan ta warda bo. Bai busk'é awo. Tambe kòrda riba Wendy's. Wendy's ta warda bo. Wendy's tin su kuminda dia di shete ora di mainta kaba ku un bon desayuno. Wendy's ta hopi gustá. I kòrda riba e baba yaga kombo ku tambe ta on pa binti florin. Tambe mi ker akorda bo ku nan ta habri te ku un ora di mardugá. Pasa buska bo white meat. Of bo dark meat chicken. Hopi dushi, pan ku galiña, burger, tur ko Wendy's tin pa bo. Nan ta warda riba bo. Marichi ta print shirt tende. Nan tin tur size, tur color, cantidad ku bo ke y ta print loke ku bo ke. Esey ta nan Marichi Printing ku ta warda ariba bo. Y e fiesta grandi ta bira djasabra awo 22 di augustus. Na unda? Den Club Caiquetio. Ken lo tey? Gio 93, ku Jimmy Doran, Clark Zalm, Tico Libié i Irving Llano. Ocho or di anochi te ku tres or di mardugá Club Caiquetio i nan tambe ta. Ticketnan bo por haña na Sandra's i tambe Gallo Rojo i mesa na VIP table pa shete shen sinkuenta florin. I bo a buska bo karchi di komedia kaba? Ha, wèl, hasi lihé, buska bo karchi di komedia, pasobra si no, bo ta bai keda afó. E ticketnan ta bayendo mane pan cayente bay na Citgo Boulevard Citgo Esso-ville. Ta un show tin, cinco di september, ocho di anochi, den auditorium di Odres Nuevos na Paradera. Bo no por perde comedia aki. Hey, tin hende den nos cas. Aki ta caminda cu un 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 yu cu ta casá, naturalmente. Ora cu su mama cu su tata bai un vakansi largo riba crucero, keda un par di dia na Europa, par di tempo, par di luna na Europa, a resulta cu nan a coge e cas huur como un cas di anciano, cas di cuido. Ora cu tata cu mama yega cas di sorpresa, yega bek, a resulta cu e cas no ta ey. E cas ta full huur. Anto e ora nan di, Hey, tin hende nos kas. Awel, bin wak, harimentu, harimentu sin fin. Anto bo mester mira kiko el a bai hasi ku e plaka. E plaka ku el a, ku nan a kobra na hür, bai wak unda e plaka bai. Bin bo, bo mester ta ei. Bai buska bo ticket, 40 florin, Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville. Reserva bo ticket paso dia sinku di september harimentu tin. The Real Deal ta bai ta dia 28, 29 y 30 di augustus. Marke den bo kalender pasobra ta hopi adrenalina, hopi velocidad ta loke ta bai tin aya na Palo Marga. Anto 22 y 23 di augustus E weekend ku tur tabata warda a bolbe. Despues di kuater aña, karedanan na Bushiri Karting den oranan di anochi. Muchanan ta bai kore i e profeshonalnan tambe ta bai kore. Muchanan tambe ta kuminsá ku kareda i asina ta keda krese kaminda ta bai tin asta koredónan di afó. Bini i sinti e adrenalina puru ora ku e mihó pilotonan di Aruba i Kòrsou ta baha riba e pista den skuridat pa buska e viktoria máksimo. Ha? Luz ta duna un bista espectacular y e hamber pa velocidad ta na otro nivel. Esey ta na Bushiri Karting, 22 y 23 di augustus. Night Racing ta loke ta bay tin. PKF, Abo tin un negoshi, bo mester di maneha bo asuntonan fiscal. Awel hink'é den man di PKF pa asunto di belasting, asuntonan di di other services, financial statements, tax and corporate legal services, advisory services, PKF ta handle e pa bo. Un kompania serio ku tur kos bou di un dak, anto e ora ei ku nan ta handle bo konan pa bo, bo por konsentrá riba bo negoshi pa e ta unu eksitoso. Li Feng Supermarket ta keda den Kaya Betico Cruz. Si bo ta buskando spesereinan di Surnam, sous i tambe siroop, refresconan Fernandes di Surnam, nan tine pa bo. Tambe nan haya container for di Hulanda cu wasa crackers, seaweed snacks, kroepoek y hopi cos mas cu nan tin pa bo. Nan ta warda bo diferente marca di Venco drop y diferente sorto, tur esey di Venco bo ta haye aya na Lifeng Supermarket. Pasa bishita nan. Roman Vrolijk a recorda bo cu nan Ta drecha ergo di auto. Nan ta e dokternan di drecha ergo di auto. Hiba bo auto mainta, atardi bo ta haye. Bo tin ku traha un afsprak, bin saka nos, nos ta wak situashon, nos ta daba un afsprak i bo ta bin e ora ei pa trese bo auto mainta haye atardi. Yama nan awe na 741 2831, 741 2831 i kla bo ta. Esei ta Vrolijk Enterprises ku ta kla pa drecha bo auto. I Oxi Plus na Dakota. Bo ta kumpr'é i bo tin chèns Botika Dakota, Botika Dakota, Oxi Plus i bo tin chèns di gana un weekend stay. Probechá, probechá! Weekend stay bo tin chèns di gana La Cabana. Oxi Plus ta bon pa kontrolá bo suku, bo preshon, kolesteròl. Biba salud, rèk bo bida bebiendo Oxi Plus. Laga nos bay continua cu mas informacion pasobra nos tin un bishita di un miembro di Parlamento awe cerca nos, Patrick. A bira un or mas 32 minuut, señora Muzanin Wever di e fraccion di Futuro ta hunto cu nos awe riba un bishita. Nos a invit'e pa ta presente awe merdia pa nos scucha tambe señora Wever. Ultimo tempo aki nos a mira desaroyo rond di discusionnan den Parlamento, discusionnan politico. E topico e relacion cu Hulanda ta hopi halto. Ki ta bo punto di bista? Como ta para e discusion aki? Ja, tin hopi discusion. Bo ta referiendo na specificamente Hoffa? Hoffa, si. Aha, si. Wel, ja, obviamente nos a tende berdad de ultimo dianan ki hopi politica uit nan mesa riba e topico aki. Ja, pa pa Partido Futuro mes, nos a cunsa di di ya di cunsamento di nos inicio como partido, nos semper tabata habri y nos tabata ondersteun locual cu e gobernacion anterior a a bin cune, cu e bestuurlijk akkoord pa bin cu un rijkswet pa reduci interes, p'e ora Aruba por tin un un facilidad hopi mas grandi, hopi mas amplio pa por usa placa cu di otro forma lo a bay na paga interes. Ku awokinan esei por bin na benefisio di uso pa lokual ku Aruba tin mester di dje i no solamente na paga na interes. Awor den den e diskushon akinan mi ta kere ya a bin tambe konsehonan di Raad van Advies, Raad van State ku a a kambia e dinamika un tiki di di tur esakinan pero na final di dia ora ku e Negosiashonnan terminá i nos haña e vershon final di e dokumento, di e di e lei. Anto e ora nos por ègt bisa na e momento ei si nos ta 100% vota p'e òf nos ta rechas'é. Ya. E kambio nan ta bisa artíkulo 38 mester bin un kambio den dje. Si. Bo ta di akuerdo ku e parti aki, e kambionan? Bon, segun e konseho di Raad van Advies ku ta papia Explícitamente, dus echt concreet, e ta bisa cu e ta contra nos staatsregel, nos contra nos constitucion. Raad van State di otro banda ta ta reconoce e locual cu Raad van Advies ta bisa, pero den mi conseho locual mi ta lesa e no ta 100% eens cu locual cu Raad van Advies tambe ta a bisa den cuadro di cu ya, Tin pa via di e bestuurlijk akkoord ku Land Aruba a a firma ku Hulanda, tin un un base kaminda ku bo por bou di sierto sirkunstansianan desviá pa asina pasobra na final di dia el a bira un konsenso entre Aruba i Hulanda pa bo a bin ku e restrikshonnan aki. Dus esei ta e verschil den esaki. I mi ta i mi ta Mi ta rekonosé e bo por bisa e e problema aki y mi mes ta haña cu mi mi lo ke wak con gobiernonan, dus Hulanda y Aruba lo bay tuma e consehonan aki anto ki reformulacion, si bay bin un reformulacion, kiko esey lo bay bira. Politicamente, recientemente nos a scucha por lo menos un miembro di parlamento, cu ta candidaat minister Mike de Meza, bisa un di e condicionnan pa drenta gobierno ta cu e no ke hoffa. E ley aki no tin pasa. Esey lo por bira un problema politico pa coalicion? Wak, ya, problema, tur cos ta depende bou di, pasobra ami no a tende señor de Meza papia riba nada otro cu tabata e aspecto di autonomia den e den e hoffa. Awor mi no sa si e tin, bo a misa un un objeccion cu cualke otro parti di e di e e ley akinan. Dus si si por ehempel si soluciona e drempel di ban bisa autonomia caminda cu Staten di Aruba no ta wordo uitgesloten for di kalke trayectorio di aprobacion di ley, anto e ora si esey lo por ta un issue. Pero en general mi ta bisa ya politicamente e e e punto di e acuerdo entre e dos partidonan tabata juist cu bo tabata bay tin e proyectonan cu bo tabata kier a realisa pa pueblo tabata basa riba e pensamento cu bo tin e besparing di interes einan. Dus si bo no tin e besparing in e mayoria di e proyectonan cu bo tabata kier a realisa hunto como coalicion, e ora esey eigenlijk bo no por haci mas. Ya. Ki bo mester sinti? Paso e ta un dinamica straño. Prome e avp tabata contra y mep tabata na fabor, awor mep ta contra y awor avp ta na fabor. Ya. Boso foi cuminsamentu a sali bisa cu boso ta na fabor. Si. Pero bo ta sinti ku e lei ki lo pasa? Paso tin ora mi ta sinti ku no tur hende ta di akuerdo ku e. Ya, e e ta manera bin ariba bin abou, no? Na sierto momentonan mi ta sinti ku si e ta bai pasa i mi ta kere nos tin ku gewoon keda papia, keda splika, keda duna eigenlijk pueblo tambe e Ba bisa e informacion kico esaki realmente concreto ta bay significa pa pueblo mes. Ya. Nos tin un un besparing cu locual cu di cu ta yama e berekening cu locual cu Directie Financiën a haci hunto cu ban bisa otro departamentonan caminda cu bo ta wak cu tin ongeveer un treshen miyon Plus di besparing riba pa e duracion di e debenan existente, dus bo ta papiando di covid lening y tambe e debe cu Merca, caminda cu bo ta bisa ya esaki ta placa di pueblo e ta no. Anto zomaar imagina bo cu bo no tin e hof, anto e treshen miyon aki ta gewoon bay bek na Hulanda pa paga debe den e interes y ta bay bek na Merca pa paga e interes eynan. Dus kiko lo por ta e beneficioso di usa e treshen plus kinanan, treshen miyon plus kinanan, pa proyectonan cu Aruba mester? Anto eynana mi kier pa ta pa pa ta hopi duidelijk na pueblo y mi sa cu tin politico ta bisa ya ta un krenchi placa kinanan pasobra ya mi ta papiando di duracion di e debe pero ya bo ta wak manera un un ex minister Vooral ex minister di Volksgezondheid ku continu ta bisa ya ta un krenchi plaka e ta. Anto ta p'esei anto e no ta bal ban bisa aantasting di bo autonomia pa un krenchi plaka. Anto e ora mi ta bisa ya un minister ku den su tempo a kòrta den salubridad públiko sinku miyon pa luna. Ban bisa kitando medicacion, kitando servicionan di salud for di e presupuesto e tempo aya. Anto door di a haci esey bo ta bisa ya ta p'esey e no ta haya cu e placa aki lo ta hopi. Pasobra ya caba na cinco miyon e no haya ta hopi pa kita di for di pueblo. Anto awoki nan un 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 suma asina mas substancial bo ta bisa no ta no ta ta un crechi placa. Mi no ta comprende e logica eynan. Bo ta expect e ley aki drenta pasa parlamento aña kina? Ja, einan mi no por papia na dje, pasobra mi no sa kon leu e negosiashonnan entre Hulanda i gobièrnu di Aruba ta. Dus mi sa ku nan ta bezig i ja, mi ta kere e ègt e e úniko artíkulo ku mi ta kere ta bezig ta ta un un problemátiko ta e artíkel 38, dus mi ta ferwagt ku ja un artíkel posiblemente no ta bai ta dura muchu muchu largu. Pero nos tin hopi, hopi otro ley cu nos ta bay atende cu e par, pero mi ta spera cu e lo por wordo presenta mas pronto posibel, pasobra mas um, mas tarda ku nos no aprobá HOFA, um, menos chance nos tin di e besparing pa kada aña ku bo no ta, bo no tin el um, ku tema um, van toepassing. Dus. Si ta pa bo, pa promé di januari mi ta kla. Pa mi, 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 lo, mi lo deseá esei, pasobra ora e rentebesparing bo por hinké kaba den bo begroting di 2027, no? Claro. Sí. E un otro tópiko mi ke punta señora den purá e LNT, kon leu gobierno ta pa keda kla ku esaki? So nos sa hopi top ambtenaar ku ketu bai ta ta sinti un un forma discriminatorio, nos a baha salario tur rubiano pero nos a bin ku un hulandes na Schiphol pag'é un miyon pa aña. Enton e e rubiano ta sinti manera ni kon mi hasi mi best mi ta manera wòrdu kastigá. Nos a bin un Un stranhero na Centrale Bank, nan hasi excepcion p'e, pero nan no ta hasi excepcion p'e rubianonan. Ja. E critica ei ta yega si bosnan tambe na parlamento? No, sigur cu si. Y, y, y mi ta, mi tambe ta, mi tambe ta uni mi mes na e critica einan, pasobra mi tambe ta haña cu, um, ja, nos ta, ban bisa, nos, nos ta, nos ta mal mama, bon madrastra, nos ta trata otronan, um, un tiki miho cu nos ta trata nos mesun hende, mientras nos mesun hendenan tambe tin e profesionalismo y nan tin tambe e experiencia y e trayectoria den un cierto, um, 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 Funccion cu a demostra ya cu nan por. Dus mi tambe lo desea cu e cambio aki wordo presenta na nos pa nos por atende cune. Pero te ainda e no a wordo presenta, no a wordo entrega pa nos handle den Parlamento. E relacion avp Futuro ta bayendo bon te e momento aki? Ami sa, ami ta hañando ke ta bayendo hopi bon koalishon, nos ta, nos ta, nos tin bon koperashon ku nos parlamentarionan di di avp i anos ta duna nan koperashon, nan ta duna nos koperashon. Mi ta haña ku den den publisidat tin hopi biaha, mi sa un frikshon ta wòrdu ya de crea y mi no ta kere esey ta husto pasobra ya nos manera cu nos ta funciona nos ta gewoon papia over di cierto issues por ta tin un issue pero e no ta manera un issue cu bo ta bay bisa e ta bay e ta bay kibra e relacion e ta conan cu bo ta gewoon ya algo a pasa laga nos bay papia kiko ta si e yega asina leu Mi ta kere ora si boso lo echt tendele for di from the horse's mouth. Aha. Pero mi ta kere riba e topico di hof akinan mi ta kere ta hopi importante pa nos papia over di kiko e kokinan kon e kokinan a kuminsá pasobra mi ta kere hopi den den prensa ta wordo pasobra mi a wak ku señor Oduber di di PPA tabata kidenan y mi ta kere ku el a duna un informacion robes En cuanto di artikel 38 kaminda ta bisa ya ta tur begroting tur kos ta tin ku wòrdu getoetst dor di Rijksministerraad si e hòf aki pasa. I esei kompletamente no ta bèrdat. E hòf ta papia spesifik riba e lei di e Landsverordening Waarborging Overheidsfinanciën kinan, Houdbare Overheidsfinanciën, ta e úniko lei ku e ora mes lo a mester bai Rijksministerraad pa aprobashon. Awor esei tambe ta un lei ku eigenlijk ta supposed wordo solamente door di Aruba wordo aproba, pero door di ya, sali afo y insinua of mal informa pueblo cu ta trata tur begroting di land Aruba, tur otro ley cu tin di haber cu financias of calke otro ley mes, segun mi el a bisa echt tur ley, esey mi ta kere ta hopi desingenuo y completamente robes caminda bo ta mal informa pueblo, anto laga nan pensa cu practicamente Hulanda ta bai disidí riba maneho di Aruba. Pero juist no, e e e hof akinan ta spesifiek over di e landsverordening kinan kaminda ku kon bo ta bai hou toezicht riba dje, pero si Aruba ke bai hinka plaka den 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 su personal e por hasiel tanten e mantené su mes na e normanan. Si bo ke bai duna penshonadonan mas plaka, bo ke bai renobá tur bo skolnan, bo kier bin ku un kia, bo kier hinka mas plaka den bo den ayudo sosial, tur esaki ta posibel i Hulanda no tin nada di bisa kon maneho interno di Aruba ta bai wòrdu hibá. E úniko restrikshonnan ta Tanten ku bo mantené bo mes na bo schuldquota ku ta hinká den e lei i bo ta mantené bo mes na e primer saldo, dus bo no ta bai ta gastando mas ku 3% i mei di bo di bo lokual ku bo ta bo ta bo ta haña komo entrada. Dus e e diferensia ei ta hopi hopi grandi pasobra aktualmente e LAFT kaminda ku tin e supervishon ta mara Aruba na kon bo ta usa kalke overschot. den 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 bo finansas. Anto esei ta hopi importante tambe pa remarká pasobra nos a trende atrobe oposishon polítiko. Mientras mi ta kere nan sa i mi ta kere ta hopi fasioso kaminda ku nan ta mal atrobe nan ta mal informá pueblo pasobra un overschot bo no por huz'é Ban bisa pa hinka den proyektonan sosial. Bo no por his'é pa pa drecha gebouwen òf pa traha asfalt, pasobra e lei ta spesifiká ku sinkuenta por siento ta mester wòrdu usá pa paga debe, anto e otro pa kapitaalinvestering, dus kone ku ta bai stimulá ekonomia. No den infrastruktura, no no den tipo di koni. Dus e e referensia na ya un un overschot, e e surplus por wòrdu usa pa e tipo di kone ein, atrobe mi ta bole menshoné, ta hopi desingenuo pasobra nan sa masha bon ku pa esei e lei ku nan mes a introdusí, ku nan mes a bin kuné, ta ta restringí e uso di e e surplusnan pa e e dos e dos Uso nei so. Ya. Awor, hopi bia nos a skucha palabra surplus, e pueblo di otro banda ta bisa bo ku mi no ta sintié. Kon por hasi ku e e overschot ei ta bira mas visibel òf ku pueblo por bisa bo sa mas sintié den mi kartera un kaminda? Ya. Hòfa. Mi ke bisa hòfa. Pasobra ora ku hòfa bin, bo no ta bai tin e restrikshon di e sinkuenta por siento mester bai na paga na debe. Anto e otro mitá na uso pa kapital investering. Dus ora ku bo introdusí un hòfa, gobièrnu ta liber kon e ta bai usa e overschottingnan. Ya, naturalmente parti dje mester bai na na paga debe, pero e otro bo por hasi uso e no mester bai nesesariamente na kapital investering. E por bai na kalke otro proyekto. Anto e ora bo ta bai wak un reflekshon di kon realmente e e e interes aki ta bai bek den den kartera di pueblo pasobra e ora bo por usa esei na stimulá kalke otro proyektonan di gobièrnu pa sosial, pa pensionadonan, salubridat públiko i bo por bin ku diferente otro konan ku ta bai asistí, manera por ehèmpel nos ta wak ku gasolin ta subiendo hopi i último gobièrnu ya kaba hasi un un intento pa apsorbá e e esakinan i mañan bo por hasi esaki pa apsorbá mas. Pa e ora ya ora bo no por bo no ta bo no ta usa ful bo e plaka ku bo tin disponibel bo por us'el pa otro kos pasobra e ora bo ta bo ta apsorbá mas di e plaka aki òf mas di e subidanan aki anto usa e otro parti di plaka pa ègt kosnan ku tambe pueblo mester awokinan. Bo a menshoná e penshonadonan lubida riba nan pasobra nan Sí. tambe ainda falta doshen elo. Sí, ainda ta poko poko, ya, ta bisa ta bisa stapsgewijs. Ku boso no a primintí, boso partner sí a primintí. Sí, nos partner de coalición ta primintí y manera den den tur discusión bo ta bai stapsgewijs pa pa bo pasobra ya dia ku nos a drenta e reparatietoeslag a wordo hisa despues nan a haña un di dos y mi sa ku un di e puntonan ku gobierno tabata diskutí tabata pa bin ku ègt un inkomenstoets dus no ta tur hende ku tin ku a haña e reparatietoeslag lo bai haña e inkremento ta esunnan ku ègt vulnerabel ku ègt mester di dje ya ora bo ta bo ta reservá kote e fondo pa esunnan ku Bo a misa ku ta ku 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 ègt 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 mester di dje. I den kuadro di esei bo ta wak ku ora bo hasi e inkomenstoetsinan bo ta hasi el riba un tereno finansiero responsabel pasobra si ami ta gana hopi i abo no ta gana hopi pakiko ami mester haña e e e èkstra einanan. Dus ora bo. I e èkstra lo ta doshen? Ya, e kalkulashonnan no a wòrdu hasi ainda, pasobra nan tin ku bai hasi e inkomenstoets, wak kuantu hende nan tin, anto mi ta kere basá riba kuantu hende ta bai kai den e grupo ku lo mester bai hañ'é. E ora a base di esei nan por bai inkrementá i bai por ta yega na e shete shen ku nos koalisiepartner a primintí den esei. Pero ya, esakinan ta algu ku no ta vast ainda, pasobra nos no a haña informashonnan konkret, pero mi sa ku Den e kombersashonnan esakinan a wòrdu menshoná i nos tin ku djes wara kiko ta bai ta e e desishonnan ku ta ku ta bai kai den aspekto djesei. Ta señora Muzanin Wever, e ta di e frakshon di Futuro den Parlamento di Aruba pa bishita nos awe pa papia riba e diferente temanan koriente. Danki pa bo bishita señora Wever. Masha danki Patrick. Tur kos bon. A bira un or mas sinkuenta minuto eksakto kinan den studio. Aruparken ta kòrda bo Pa bo bin shop den playa trankil sin ningun molester. Masha facil mes. Bo ta para. e bo auto den un parkeervak, bai na parkeermeter y paga trankil. Anto na momento cu bo hinca bo number di auto y bo hinca por ehempel un ora, dos ora, bo por sali djey cabia si bo respondi caminda bo ta, bai para un otro caminda den un parkeervak sin ningun problema adicional. Ta, bo ta paga un parkeermeter y bo ta para den tur parkeervak. Esey ta e servicio di Aruparking cu ta pa e comunidad di Aruba. Tambe mi kier a bisa bo cu Forenses un seis sinku kier a informa bo cu si bo mester un trabou y bo ke siña con pa registra accidente etc. Nan mester di hende. Mand'e e na info at forensesaruba punt com y cla bo ta. Tin diferente exigencia, un rijbewijs valido, bo mester ta bon den tecnologia pasobra bo tin konan cu bo tin cu saca portret, manda mail bo konan, ok. Bo mester wanta hopi respons bo mester tin responsabilidad y wanta stress pasobra bo mester tin bia bo tin un accidente bo tin cu deal cu hendenan fastioso y tambe bo mester un hende cu por atende cu cliente. Anto tur esey. E tur esakinan ta kosnan, algun eksigensia chikito, masha fásil mes. E ora bo ta bai, bo ta bira un trahadó riba kaya pa registrá aksidente. Nos amigunan ku di Elmar ta informá bo ku temporada ta hòt, Aruba ta hòt i bo mes por a ripará. Ke men temporada di kalor punt com. Bo tin ku subi pa bo haya sa mas kon bon prepará bo mester ta. Primito Pest Control te raton matadó. E problema ku kakalaka, forminga, raton, chaka, kome hein ta tras di lomba na momento ku bo yega seka Primito Pest Control. Ok? Pasobra no, bo ta bisa nos kiko ta bo problema, nos ta yuda bo mesora i bo mes ta hasi e trabou. Hunter Security, bo ta buskando security pa banko, pa hotel, pa condominio, pa evento, Awel, Hunter Security ta kla pa yuda bo. Nan tin patrol services, bodyguard services, K9 dog services, tur e servicionan aki nos ta duna na Hunter Security. 741 0155. Y nos ta ye caba drentando e, e, awel nos ta cuanto? 20 di augustus. 20 di augustus, ke men informa bo ku nos ta den linea recta pa fin di luna di augustus, tanto dia prome di september ku dia di prensa, te dia ku nos grandinan, nos hendenan ta haya nan plaka di SVB. Heta count atrobe, ya bo sa. E ta bira e prome di september e plaka mester tei. Si e plaka no tei dia prome di september, yama mi. Mi ta handle kuné. Mi ta handle ku tur, mi ta handle ku Edwin na mi manera. Ya bo sa. E peliculanan na The Movies, entre otro na Gloria ta on. Ta bay tin diferente pelicula cu ta cuminsa awe, Out of the Furter y tambe Motinay. One Night Only, Dutch Grand Prix ta riba 23, djadomingo. Tin tambe Paw Patrol, The Dino Movie. The End of Oak Street, Pressure, Spider-Man, The Odyssey, Moana, Minions and Monsters y tambe Toy Story 5. Ki men e weekend aki ainda bo por haci muchanan contento cu e peliculanan aya na um, Gloria entre otro na The Movies. Tambe e San Nicolas Pop-Up Market ta bay ta on pero dia 29 di augustus di 9 di mainta pa 2 or dja tardi. Na unda? Na Plaza Lolito na Lolita na San Nicolas. Plaza dilanti Postkantoor na San Nicolas. Tambe tin live entertainment cu Touch of Steel y DJ. Y tambe tambe tin benta di webo loc webo local. Um, señor Duffy Kok lo presenta su dos bukinan. Tambe tin berdura local, cani cabrito, cani porco, juice natural, bolo, cos dushi. Tambe tin tambe mainta Johnny Cake, kroket, pastechi. Pa lunch lo tin diferente sopi, diferente pan, barbecue, roti, oxtail, cabrito stobá, galina stobá, rib stobá y hopi mas. Tur esaki ta bai ta na San Nicolas Pop-Up Market na San Nicolas. Y Aruba Bank ta corda bo bo reserva e fecha aki cu ta bai ta dia 29 di augustus. E ta bai ta e e Mega 2026 y e ta cu um, bo cuminsa bishita caba bo car dealer awor aki pa bo haya bo auto nobo cu e campaña cu Aruba Bank ta bai tin pa dia 29 nan rebenta e atardi aya na Aruba Bank cu e benta di auto. Pasa campeon, busca pisca cora di plato pasobra campeon ta warda bo di escama. Habri, benta poko salo, mi amigo Ricardo Mulder a kabi pasi nan di kome, mi ku dos sako pa mi prepara mi hasa na kas pa e shon bin kome, anto mi ruman homber tambe bin kome. Asina e di kumi. Ke men prepara. Mol, invita Kramers tambe bin saboria un poko piská seka bo. E wak kiko ta piská di bèrdat. Anto tambe kòrda buska bo teken di komedia pasobra e ta bayendo manera pan kayente, ta un show tin, stoelnan ta limitá, bo tin ku reservá bo teken. Si bo reservá bo teken bo ta keda afó. Un show so den den auditorium di Ores Nuevos ta Paradera 4. Setco Boulevard, Setco Essoville, bo ta haya bo ticket. Pascal, Marichi saka nos aki. Nos haya bushi di Marichi. Maritza ta seka nos aki nan la pasa henter mainta na korte. Maritza kon a bai awe ku tratamento di e ka. Te tin tratamento of awe ta No. requisito? Mane bo ta bisa gran parti di mainta pero ainda e tratamento no mes no a yega. Mas largo ku normal. Sí, pasobra e problema principal tawata e e abogado cu e acusado no tin ainda. Mi ta Dicon? Tawata tin, inicialmente ta tin abogado Ellis, tabatin Emerencia y e tawata tin abogado Marisa Boyce. Ok. Pa un motibo of otro cu nos no haya explicacion nan tur a desisti di e caso. E El a pidi un abogado cu ta e Moskovich di Hulanda, pero Hof a rechas'é pa motibo cu e no ta registra na Aruba of na Curaçao of un caminda den Caribe, aki na Caribe enton. Ke men pa haci e uso e e manera aki mester afilia na un bufete local ban bisa asina, anto e ora via di e ta duna su conseho via di e bufete ei, pero Pakiko no nan no hasi esei tampoko no ta konosí. Mi sa si ku Moscovici ta tin un tempo hopi aña pasá un un ban bisa un filial na Kòrsou. Anto pero awendia no mas. I e ta straño pasobra segun mi por si mi no ta kiboká no Aruba tin mas ku shen abogado. Mas ku shen abogado I a mi mainta bini dilanti den korte ku nan a inkluso e fiskal a tuma kontakto ku e deken di abogado ku no ta Boyce mas e otro mucha mi tampoco señora mas ta Crouch bo ta kora David David Crouch e ta atende awor el a hasi su best el a buska pero no a haya ningun abogado interesa pa tuma e kaso. Mi no sa Patrick, e ora nan a sigui buska, nan a bin haya na Kòrsou dos abogado. Anto esei a wòrdu tratá awe, a bini dilanti, mi por lo menos bai riba e punto ei, mi mi ta kòrda Patrick si bo ta kòrda hopi aña pasá ta tin un kaso grandi, segun a mi di asesinato, ku tampoko na Aruba nan por a haya un abogado interesá pa pa representá e akusado. I e tempu ei mi ta kòrda, mi por kòrda ku ta e abogado ku a bini di Kòrsou ta ta Munir Alam. Ta hopi aña pasá nos papiando dje pero mi trata mi no por a haya kontakto te ainda ku ningun pa mira kual tabata e kaso aki. Pa mi den mi mente e ta e asesinato di e violashon di un turista banda di hotel ya, despues nan a mat'é pone riba e motor kayente di e outo. Segun ami si esei tabata e kaso. Pero echo ta, nan a haya dos, awe e señora mes no a papia den korte, el a entregá un karta e siman ki ayera di dieskuatro página den korte. E no tabata kier a lesa e karta pasobra e ta debí na e ta bisa e ta sinti su mes muchu emoshonal. Anto hues a puntra varios biaha y di no e no ke lese. E hues bisa si pero ya al final e ta un carta cu lo ta publico toch so lo bin dilanti durante e tratamento di caso. En al final e hues a dici ok tuma un pausa e la bay lese pe bin duna un resumen. E no a bay profundo den contenido pero loke ta bin dilanti ta un biaha mas la pidi su libertad lag'e bay te ora cu tratamento di e caso tuma lugar. El a pidi tambe pa mas investigashon tékniko di e kaso. El a pidi pa un rekonstrukshon, a pidi pa skucha dos testigo i naturalmente e parti di ku e ta bisa bo mester presumí un hende ta inosente te ora e wòrdu deklará kulpabel pa kual a base di kual e ta pidi pa lag'é lag'é bai i ora e kaso bin ku tin un desishon e ta e ta bai sigui e orde e ora ei. A trat'é basta largo pasobra tin hopi mane punto ku a keda bin dilanti e kada rato un schorsing na final. Hues a disidí ku ta bai otorg'é un un abogado. Nan a bis'é, bo tin choice di dos, ku mester, e nòmbernan nan no menshoná nan ainda. E tin nòmber di, e tin choice paske e por skohe di dos abogadonan di Kòrsou. Anto e nan a diskutí un punto, ken ta bai kubri e gastunan aki. Anto mi no ta kòrda mesora awoki pero mas la mi riba e plataforma bintikuater ora lo por lesa e detaye di kual artíkulo hues a usa ku ta bisa korte lo por ordená pa buska abogado i ta bisa ora ku ta nesesario gobièrnu mester kubri e kasonan e gastunan tambe. Awor den e kaso aki nos ta papiando di un Cu no por haya un abogado na Aruba. Sí, pero segun mi problema, e problema no ta placa, e problema ta abogado. Aha. Pero como no por hayele, e So ora. bay un prodeo, e gobierno ta cubri. E ora obligatoriamente esaki ta cay bo un un situacion cu gobierno lo mester cubri gasto di biahe di abogado pa Aruba, su estadia, etcetera, etcetera. Tur eseinan e ora. Esei ta ke mene hues, e hues a bai bai di akuerdo, so el a pidi pa buska un abogado p'e. E otro petishonnan no a wòrdu aseptá. Ku ta? E esun ku ta investigashon mas investigashon tékniko, pasobra ya kaba a bin e resultadonan di Hulanda. Fiskal a pidi pa rechas'é pasobra e ta bisa tin sufisiente investigashon tékniko awor hasi, tin tur e rapòrt inkluso esun di e Computer di e auto cu a bini for di Hulanda e ta cla caba. E e reconstruccion cu el a pidi, huez na final a bisa e no ta mira, e no ta e no sa kico un hende por a mira mas diferente di loke riba tin tin riba tur e otro videonan cu nan a acumula. El a pidi tambe pa busca acumula video di tur e areanan. Segun fiscal, tur e videonan ta den e raport. Nan ta bisa si falta algo den dossier, si falta algo bisa mi, mi ta pone el. P'esei e hues bisa no necesario, pues e laga e bai wak e ora si e falta den e dossier, nan lo bai wak. Pero e no ke ta haya necesario pa e bai busca mas video den e momentonan aki. Y p'esei el a bai, e no a acepta e reconstruccion tampoco, ta un peticion. Pa loke ta e libertad, fiscal no ta di acuerdo tampoco, so e ta bisa. El a bisa e akusado ku ta sigur ku e mes a lesa e resultado tambe di e rapòrt di hasi dor di Instituto Forensiko di Hulanda. E informashonnan ku a bin eidennan no ta muchu bon pa e akusado i e no por permití pa lag'é lag'é bai liber temporalmente mirando kon e kaso aki a shòk komunidat i ta trata di un kaso ya kaba lo duna indikashon ku Un castigo cu lo bay por cay ki den ta rond di ocho aña ney. Esey ta algo Esey so prome fiscal a bia. bisa. Esey fiscal Esey bisa. loke e lo bay pidi. E lo bay pidi. Probablemente ta bay den e area ey y e ora huez a bisa cu e ta nenga su peticion pa libertad temporal, tambe el a usa e dato ey cu e ainda e heridanan ta mucho fresco y e caso demasiado serio y tambe mirando e E kantidat di kastigu ku lo por tin den e kaso ki basá riba informashon ku a bin último for di Hulanda, anto e ora e ta bisa mi e no por bai di akuerdo ku e petishon pa laga e liber tampoko e ora. Esaki ta nifiká awor aki ku e hues ta bisa skohe mas lie posibel un di un di e dos abogadonan ei pa e trámitenan tur kuminsá prosedur pasobra dia dos di òktober e ke trata e kaso profundamente. Un solo shot e ora. Un djis. Sí, dat ta un, un, Un luna. Un luna, Algo mas prácticamente. Un luna y mei. En ta hopi, no? En ta hopi. Pero si mi a mira e acusado um, eh, un poco emocionalmente afecta ainda, of pior di loke ta trataba, so mi ta sinti Bai atras mas, cada dia ta bai atras mas. Bo ta wak su forma di cana, e ta cana dobla, e, e no ta mustra ke tin animo tampoco. E, E lo ta e e psicologo a bisa tambe estado emocional den cual e acusado ta ta pone cu momento cu e ta papia cune riba e caso pa e traha su rapport cu no ta completamente cla ainda e no por haci tur cos den un solo sesion pasobra e ta cay den otro. E ora pida pida cada biaha mester bay papia cune pa por yega na e e rapport cu corte kier riba su estado emocional. 2 di october ta e fecha rico mas o menos corte lo kier trata e caso, ta un caso lamentabel den luna di januari a sucede un accidente caminda un auto y e chofer resulta di tabata bao influencia di alcohol a alcansa un pareha net despues di e brug di Renaissance y cu a resulta fatal pa ambos. Un Esaki ta e famia. cinco acusacionnan cu tin contra dje e nomber di hendenan. E cinco acusacionnan cu tin contra e E sospechoso aki ta dood door schuld, poging tot doodslag of zware mishandeling, sigui kore despues di aksidente, stuur bou di influensia di alkohòl, stuur sin ku tin un rijbewijs válido. Ta sinku akusashonnan ku Ministerio Públiko a formulá. Manera Speed a bisa na inisio, esaki ta un un kaso hopi lamentabel banda banda, Pa banda banda bo ta pasobra bisa. e un un yu a perde su mama y su padrastro, yunan, y na otro banda bo tin un juffrouw tambe cu un edad relativamente hoben cu awor ta haya den un problema basta serio cu husticia y cu ta afecte tambe su famia. Su bida lo ta mesco nunca mas. No, no, ta fastioso, ta fastioso. Aki ta un coco ta. E pio cu el a haya No ta spera pa asina niun hende. un atencion cu el a el a expone asina grandi cu Tur hende awor ki sa ken e ta y etcetera etcetera. Ke men y mane fiscal ta bisa ku el a kuminsá kanta kaba ke ta pidi ocho aña of e ta pidi un kastigo hopi haltu p'e. Por ta keda na man di hues si e ta bai di akuerdo si of no. Pero e ta ya bo ta mira kaba ku e nan pa kaba kibra diki mas. Pasobra esun di e aksidente na Cerro Colorado ku ta tin un mo dos of tres kos morto. E muchacho maya 5 aña den e caso ey. A pidi 5 aña. Ta tin un tambe na Sabaneta tambe na pidi castigo halto p'e, pa influencia. Um, e, ma ripara cu tur e loke ta chauff-, tur loke ta e localnan cu haya accidente fatal, nan ta duna nan castigo halto. Si bo ta un stranhero ilegal, nan ta saca bo for Aruba prome cu e caso bin dilanti. Um, ami mustra bo pasobra ta tin E esun caso di e mucho mo señora riba step. Riba step, e auto dale core bay, hit and run, bo influencia. Despues di un dos siman nan a logra yega na dje y nan a hink'é, e ta ilegal, e wap, sak'é. Supuestamente e ta diabetico. Pero nan a sak'é Aruba. Sí, nan a sak'é di Aruba tambe. E ora ei, e ora ei e e meetlat di husticia ta dwars. No, dwars no, e ta krom. Sí, pasobra Totalmente krom. Crimen ta crimen, no? Juist, bo tin ku paga meskos, bo ta lokal of no. Despues nan bisa, no, pero nos tin ku keda kria nan. Ta cuestion di kria. El a sinti e castigo, bo tin ku, bo tin, e tin ku sinti su castigo. Ora ku tu rubiano bo ta manka. Anto despues nan ta drenta bek via ilegal. Meskos nan ta kai ku droga, nan ta drenta kia, nan saka nan pasobra nan ta ilegal, nan ku boto ku droga, saka nan, despues nan ta drenta ku boto bek. Anto ora bo, ora bo ta, pero e rubiano si ku nan kai ku droga bo ta sera. No, bo tin ku tur mester wordo atendi meskos. Ta pasobra bo ta bisa no, mi tin, bo ta bisa bo tin falta di sel, falta di espasio. Awel e ora bo tin ku saka rubiano tambe no. Duna duna un trein meskos ku bo ta duna e stranhero saka e Aruba sin ke sinti su kastigo. Nan a kohe un boto ku 2000 kilo nan a laga hendenan bai. Inke 2000 kilo ta ta? Si un dje botonan den waf aki ku nan a trese den. Esun kaso ku aba Esunnan di rusonan tambe nan a saka nan despues. Anto bo ta bisa no e ta ki style traha si tanto. E rubiano si mester chup'é ku ku un kili koka. Anto, No ku bo ta defendé, pero e ta No, bai pa e eh, eh, forma. no, mi no defendé, pero e ta mustra ku bo E main maneho. plan, bo E ma- maneho ta hopi dwars. Ke men un rubiano bo ta manka, anto un stranhero si bo dice no, mas sakeo, so, nos tin falta di lugar. Awel, bo tin falta di lugar, e rubiano tambe tin kas, e por bai su kas. Bo Pone ta kadena na su pia, lag'é. Whatever. Pero bo manke asina aki. Ke men, mi ta piando kaso spesífiko aki, pero Piano en general, ora bo ta analisá kasonan, anto bo ta bisa ku tin un situashon den hustisia ku no ta bon. Mi ta bisa bo ku mañan un stranhero ilegal ta dal un hende mata ku outo, nan ta laga e bai. Esei ta maneho di Ministerio Públiko. Ban spera ku e fiskal mayor por kuminsá trese poko nobo por trese poko kambio. Parti di kambio mester regla e asuntu di kia, ke men e. Si no, bo no ta bay soluciona. Mi no ta scuchando niun hende ta papiando. Compara cu kia, E ta e cayendo den otro. espacio nan ta cada bes ta bira menos. No tin placa, pasobra Dòbers a bisa no tin placa pa dreche, ta mester traha una serie teishi, no tin placa. Hulanda a bisa no tin placa. Pero a un tempo nan haci un caminda, nan a pone yen container hunto un tempo na Boneiro, traha cu ayuda di Hulanda, te cu nan a for traha un prison temporal e nan te ora cu ta tin algo definitivo. Un solucion mester busca. Ya, ban wak ki pasa, pero mester soluciona e asunto aki rapido, pasobra e ta crea un situashon schuin òf scheef den bo sistema, den bo maneho. Paso e ori e prizon ta pa rubiano so e ori. Ke men estranhero ku echa un baina. Serio? Serio. Nan ta lag'é bai Feruba. Nan ta sak'é Feruba, pero e ori e lokal tin ku paga e kastigo. Pero laga nos ban mira. Ok. A bira dos or mas dies minuut, ora eksakto aki nan. Godfrey di un kos di ultimo ora aki, bo mes sa, bai estu kayente kayente di Maritza aki. El bin ultimo ora ki nan pa nos haña den e parti final di nos informenan pa asina nos trese un ultimo detaye pa nos oyentenan, nos televidentenan, manera boso a kabi skucha i mira Maritza Maduro, el a pasa riba e kaso den korte i ku Riba binticuater ora y den trempan maya mainta lo por lesa e relato completo di e noticia aki. Godfried, kiko bo tin pa nos? Pasobra bo a bin na careda aki pa recibi informacion di ultimo Sí, ora. papiando di aspectonan criminalidad hudicial y esey ta di lamenta na Isla Madre Corsou, caminda bo servidor mes a Isla nace. Ruman. Isla Ruman, hermanos y hermanas, sí. Isla Ruman, nos a caba di ricibi di fuentenan oficial di nos coleganan na Corsou cu un caso serio di asesinato a tuma lugar y ta trata di asesinato di dos menor di edad. No mi kita e sombre pasobra net mi tabata bayendo y e informacion aki a na a lanta. El a tuma lugar den e area di Santa Elena, ta un area di otro banda, mi ta kere boso a conoce Corsou sa den cua area ta, ta e area tambe di e ruta cu carnaval ta sali for di Santa Maria Pasa na Habaai kaminda tin e kas di grandinan i despues bini pa bo bai direkshon di Mundu Nobo. Einan e dos hóben ku ta bishitá un skol den serkania kinan den área di Santa Elena lo tabatin bif, lo tabatin problema ku otro ya pa un par di tempu i nan a enkontrá òf topa otro na E bushalte kaminda einan ta konosí e bar ku nos konosé komo Rudy's Bar, ta un bar chines, chino e ta, dilanti di e pòmp di gasolin di Isa, manera nan sa yam'ele, einan a topa otro. E ta un pòmp stashon skondí. Sí, sí, korekto, korekto. Bo konosé e área ei. Awèl, nèt einan e bushalte nan topa otro i nan ta tin mòt, pelea ku otro, forsegeo ku otro i un a saka un arma di kandela i a dispará mes ora riba e otro. Nos a kaba di risibí e imágen aki, nos a bisa Meta un morto tin. Un morto tin. E imágen aki si ta poko imágennan poko, mester bisa emoshonal pa esnan ku ta bai mira nan. Nos ta avisá bo esaki ta momento ku koleganan di servisio di ambulans na Kòrsou a yega i úniko kos ku nan por hasi ta tapa e kadaver di e hóben aki. Nan ta kalkulá ku ta trata di un hóben ku lo tini alrededor di dieskuater pa diesinku aña di edat. I konosiendo e skol ni banda, Bo tin skol sek, bo tin skol primario ku ta Sint Theresia Skol, ku ta keda net den skina di Anchi parti pas nort, i den otro un banda di e área aki, bai direkshon di Habai, bo tini skolnan sekundaria ku ta Maria College i Maria Immaculata Lyceum. Despues bo tin huishoudskol tambe i banda ei. Ke men di lo ta muchanan ora nan ta bisa mi, nan ta informa mi for di fuentenan ofishal ku ta trata di Menornan di edat ku ta bishitando un dje skol ei bandanan, nos ta pensa ku lo por ta di un dje skolnan aki. Ke men, akinan bo ta mira ku awor aki e pa loke ta awe tardi, awor aki Kòrsou ta drenta den un situashon mester bisa bastante di tristesa kaminda un hóben den pleno flor di su hubentut, kaminda e no konosé bida mes ainda, no a pasa e parti di su tiner te pa yega adolesensia, a bin perde su bida y e problema aki ta un problema cu basta tempo nos ta tin hendenan cu cu ta docentenan na scol secundario y a bisa nos basta tempo cu hobennan ta bayendo scol cu arma. Nos ta spera cu e nos ta spera cu autoridadnan lo por bini cu plannan pa por evita esaki. Un cos hopi lamentabel cu n'e momento aki a shock e comunidad di Corsou manera nos a caba e comprende di nos coleganan ayanan na Willemstad, Corsou. Ta di lamenta cu nos mester sera e edicion aki di Enfoke ke informacion aki tristu for di Isla Ruman, Corsou. Aruba danki pa sigui nos awe riba un djaweps. Mañan nos tin like and share, tin premio mañan. Keda pendiente, mañan ta djabierna y nos ta desea bo un feliz atardi y danki pa sigui nos y nos team completo pa trece informacion pa e comunidad di Aruba. Patrick. Pasa un feliz atardi y te mañan merdia si Dios ke. E por fin, por fin e dia yega mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Sí, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta? Atrobe? A lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra ke ta bai tantu entiero asina? Bo bai entiero no e mortonan ta kuminsá kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos kas! Komedia. Bo ta maginá bo bai yega bo kas fo'i fakansi, haña hende a forma un bibá den bo kas? Ey, tin hende den nos kas! Malen, por fabor, bo por wara un ratu, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon? Paso ora abo pensa, tur cos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos kas! Noticia di ultima hora, 24 hora dot com. Pensando cu boletin di ultima hora. Toko wey klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ba yegi tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes tin kuarenta ladronnan. Ke men samen zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey, tin hende den nos kas! Tende, señora manda puntra no unda bo karchi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ku e ta tuma lugar dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey, tin hende den nos kas! The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sato, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Criollo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta shete seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Amantenan di ambiente y bon fiesta, dia 22 di augustus bo mester ta den Club Caiquetio. Ban cera vakantie grandi cu GB Doran, Clark Zalm, Louis Llano, Tico Libiey, oh yes, Gio 93 esey. Baila henter anochi cu Dinova, Groove Masters, Ata Niro y Nos cu Nos. Busca bo ticket na Sandra's y Gallo Rojo pa solamente 75 florin. Reserva bo mesa VIP na 5697633. Road to the Tribute, 22 di augustus, Club Caiquetio. Porta ta habri ocho or. Wak pa bo yega trempan. Aña sabor fuertísimo Gio pa bo buenochi. A yega ora pa tuma accion! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabre 29 di augustus y ricibi 15% di descuento den full tienda. Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison cu su mascota y DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfecto pa finalisa cu e proyectonan cu bo tin pendiente. E descuento ta valido den tienda y tambe online riba nos website. Kooimanbv dot com. Djesabra, 29 di augustus, 15% di descuento den full tienda na Kooiman. Camera! Lights! Action! Keep it poppin'! Pop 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 pop! Pop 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 popcorn chicken! KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin daño bon cu sucu. Ta konta mi suku, mane awe mes check suku, suku ta 150 awe. Te men di ta hopi bon e ta. Te men di ta da mi energia tambe, mi kasá tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur. Nos a bin Balashi awe pa limpia! Ban Cuida Aruba dia 28 y 29 di augustus, cuminsando shete or di mainta, den tur skina di Aruba! Pasobra nos ker Aruba limpi! Pasobra nos a gusta Aruba! Ban haci nos isla.